Majo, an da si mer live mam nächste Marathon, Majora's Mask. Ech fänken direkt un, bei mer hunn ech nach de Ben scho sëtzen. Saluti. Jo, Majora's Mask, definitiv ee vun de gäilste Zeldaen déi jeemools gemaach gi sinn. An ech hu mer geduecht, mir spillen dat mol einfach lo bis Neijoer duerch. Sou, ech hu schon extra de Spillstand hei fräi gemaach. Et héiert ee mech jo gutt, ne? Yes, tiptop, ech hat grad gekuckt. Elo ass d'Fro nach, wéi nenne mer eise Charakter? Solle mer bei Link bleiwen? Oder de Zelda. De Zelda. Komm mir nennen de Zelda. Ech muss des Steierung kenne léieren. De Zel. Och, lo kréien ech hei schon net geschriwwen. Sou, de Zelda. Geet genau op. Alles calculated. Genau. Jo, mir spillen d'3DS-Versioun, well d'Nintendo 64-Versioun hunn ech net an d'GameCube-Versioun déi hunn ech zwar, mee ech fannen, dass d'3DS-Versioun villes nach korrigéiert huet. Wou et bei den aner ale Versioune bësse problematesch ginn ass. Ja, Glitcher all raus sinn, huelen ech dann un. Dat zum Beispill, mee och Gameplay-méisseg huet een et bësse méi erfrëschend gestalt an et ass definitiv och, waart mol, wat hunn ech, jo d'Schiebepad ass aus, méi schéin unzekucken. Grafesch ass et halt och tiptop. Deeg elo op der Nintendo 64 hues de net déi gëlleg Kascht. Cartridge vun Majora's Mask. Äh, nee, do hunn ech se tatsächlech nach net, nee. Na, do hat ech eng Kéier Chance, ech hat se an enger Retro-Bourse krut gehat op Facebook. Uff, nice. Ja, an och fir e ganz verständleche Präis, well dat ass wierklech och eng, déi awer e bësse gefrot ass, denken ech. Jo definitiv, also esou e Spill wéi Majora's Mask wäert mer souwisou ni méi kréien, also op jiddefalls net bei Nintendo, well et huet jo och seng Kontroversen dran an et ass och en zimmlech düsteren Titel, mee en ass wierklech tiptop gelongen. Also ech si wierklech, ech muss soen, dat ass wierklech mäin Lieblings-Zelda, niewent Breath of the Wild ass et wierklech top notch. Wäerte vill fäerten do. Jo, grujeleg gëtt et net, mee et huet ëmmer méi en déiwe Sënn, dat ass zimmlech nice. Dat ass awer deelweis wa verschidde Masken do hir Emotioune weisen, dat ass den haitege Spiller giff se dat net méi näischt rappen. Nee, nee. Wären d'Leit awer traumatiséiert. Oh, mir kréien och vill ze schwätzen, ech mengen d'Spill huet jo villes ze man. 100 Prozent spille mer by the way, also wa scho Leit nokucken. An jo, dat packe mer vermutlech a 6 Deeg. Geplangt ass all Dag 6 Stonnen, also wee bis 4 Auer moies hei wëll sinn, have fun. Du bass och elo beim Intro huelen. Yes. Bei mir ploppt elo déi éischt Kéier d'Mask op. Ah jo, ok. Bah, ech si lo beim Text, deen den Torokit hei eis erzielt. Also klengen Delay ass natierlech ëmmer dran. 5, 6, 8 Sekonne vum Gefill hier, jo. Ok, da weess ech wou ech dru sinn. Ech ginn op dat Ganzt am Detail nach eng Kéier an, wa mer fäerdeg si mat der Cutscene, well dann hu mer e bësse Fräiraum. Mir hunn e puer Aufgaben, ween an de Stream, wéi nennt een dat, Stream-Beschreibung wëll kucken, do fannt der déi eenzel Checkpointen, déi mer haut ofschaffen. Dat si wichteg Saachen, déi mer brauche fir dat éischt, den éischten Tempel souzesoen mat Liichtegkeet ze iwwerstoen. Et steet och net alles drop, well ech net genau weess, ob mer dat alles packen, mee d'Haaptsaache si markéiert. Genau, Feenmask, Bombertagebuch, also zwou Saachen, déi mer definitiv brauchen, d'Mondträne an d'Ocarina. Jo, an dann gi mer an de Sumpf bësse kucke wat do ze maache gëtt. Ech denken d'Spill ass schonn iwwer 20 Joer al, also ech denken grouss Spoileren wäre lo net sou schlëmm, also falls lo schonn ee sech gespoilert fillt well ech de Sumpf erwähnt hunn. Jo du hues Recht, 1998 wou et erauskomm ass. Bei eis souguer 2000 réischt. Sou, an elo si mer schonn am Spill dran. Et gëtt by the way kee Speedrun, also fir déi déi dat elo mengen, mee en zolitten Walkthrough, soe mer mol sou. Ee gemittleche Run. Genau. Also mir hunn och Passagen, wou ech bësse méi lues sinn. Vläicht gëtt et souguer eng Passage, wou ech nach Problemer hunn, well ech et vergiess hunn oder sou. Bestëmmt. Mee bon, ech hunn d'Spill schonn x-mol 100 Prozent duerchgespillt an et mécht ëmmer erëm Spaass. Soundtechnesch ass jo alles ok, ne Ben? Do ass kee Problem, ech checken nach eng Kéier, ech mute mech kuerz, soss héieren ech vläicht duebel. An dem Moment wann du uméchs an de Link ufänkt gäiz well erof gewicht. Dat war okay also. Okay. Den Bësch gutt héieren, ech hat och de Lock kuerz. Fir déi déi matliese wëlle loossen ech d'Sprechblos och e bëssen opploppen. Mee falls der Froen hutt zum Spill, wéi gesot entweder an d'Kommentarer schreiwen oder halt direkt hei am Chat froen. Ech kann iech alles beäntwerten, ech weess d'Spill quasi in an aushänneg. Och villes dorëmmer, also et ginn natierlech och Millioune vun Theorien iwwer dat Spill. Also mir hu genuch Stoff fir haut den Owend de Programm ze fëllen. Jo, do si mer an en Deku verwandelt ginn. Vun enger komescher Gestalt mat enger komescher Mask. A wéi et den Titel scho seet, et dréit sech hei alles ëm Masken. Bëssen afrikanesch ugehaucht dat Ganzt, mee huet och vill Mythologie aus dem Japaneschen mat dran. Ech denken ech muss den Text jo net duerchliesen, ne? Dat wéi gesot ech ginn an d'Detailen enker. Jo. Also et ass vill Story schonn derbäi, mee dat kann ech alles kuerz faassen herno wa mer e bëssen Zäit hu fir ze spillen, wéi elo zum Beispill. Also basically krute mer eis Ocarina geklaut a sinn an en Deko verwandelt ginn. Vun enger komescher Gestalt déi eng Mask op sech dréit. An déi Mask huet halt puer donkel Magie Zeenen drop. Jo, an déi zwee Feeën sinn natierlech Geschwëster, déi elo getrennt gi sinn. Déi eng ass nach ëmmer beim Horrorkit an déi aner ass elo bei eis. An mir hu elo ausgemat, dass hatt mer hëlleft, bei den Horrorkit ze kommen, fir sech erëm mat hirem Brudder do ze vereenegen. Ah, by the way, interessante Fakt, de Speedrun-Rekord fir 100 Prozent, dee läit momentan bei 5 Stonnen, ne? Also dat ass schonn net ohne. Ech mengen, deen hu se eemol bei AGDQ bruecht an ech war déck faszinéiert dovun. Ja, et ass wierklech seelen, datt se do esou laang Speedrun. Ja, mëttlerweil leider net méi. Mëttlerweil setzt een op Quantitéit wéi op Qualitéit, nennen ech et elo mol, ne? Ech wëll domat net soen, dass any percent net méi wäert ass, mee ja, ech si Fan vun 100 Prozent. Sou, dat hei ass e bëssen de Parcours. Ech mengen, Dir gesitt als Deko-Link kënne mer Blumme benotze fir eis méi wäit fortzebewegen. An jo, deen do Bam, deen roden ech iech mol un, déi elo d'Let's Play am Nohinein kucken. Mierkt iech deen Bam, dee gesi mer nämlech nach eng Kéier zréck an dee gëtt nach relativ wichteg. Ech kucke lo just, wat se heizou soen. Jo, einfach nëmmen eigenaartige Baumart. An e gesäit traureg aus. Wat et domat op sech huet, dat gi mer nach gewuer. Haut vläicht net, mee muer an de leschten Dag gëtt et interessant. Sou, nächst Kontrovers déi mer hei hunn, dat Ganzt spillt sech net an Hyrule of, mee an enger anerer Welt déi sech Termina nennt. An jo, et ass souzesoen den direkten Sequel zu Ocarina of Time, also et spillt kuerz dono. An firwat de Link eigentlech duerch dee Bësch gereest ass, ass am grousse Ganzen nëmmen, en huet en ale Kolleeg gesicht. Iech ass vläicht och opgefall, dass déi Fee, déi mer bei eis hunn, net Navi heescht, mee ganz anescht. An jo, d'Navi wollt de Link eigentlech zréckfannen. An hei hu mer déi nächst gelunge Gestalt, de Maskenhändler. Deen eis bëssen weiterhëllefen wäert. Dee guer net creepy dra kuckt. Nee, guer net. Jo, also hie weess wat gelaf ass, firwat mer an en Deko verwandelt gi sinn an hien huet eng Méiglechkeet eis erëm zréck ze verwandelen. Mee dofir wëll en natierlech eppes, an zwar déi gelunge Mask déi do vun deem Horrorkid gedroe ginn ass. Jo, an 3 Deeg muss se fortgoen. Dat huet awer och e bestëmmte Grond, deen en eis lo nach net gesot huet. Ech denken déi meescht wësse scho wat op eis zoukënnt, mä fir déi déi et net wëssen, ah do ass do ass natierlech d'Hëllef, déi benotze mer sécher net. Déi ass agefouert ginn an d'3DS Versioun fir d'Spill bësse méi einfach ze man fir halt Amateuren déi d'Spill nei spillen. Mee esou schwéier ass et och net. Also wéi gesot ech fannen d'Remake Versioun zimmlech gutt well se dech ëmmer erëm op de richtege Wee bréngt. Grad d'Bomber-Tagebuch ass vill besser wéi am Original. An och d'Speicheren an allgemeng d'Teleportéieren ass iwwerschafft ginn. Voilà, a mir sinn An der Unruhstadt. Jo, also den Maskenhändler, dee war zimmlech creepy, kritt mer gesot. An laut him, jo, hu mer 72 Stonnen Zäit fir him déi Mask zréck ze bréngen. An am beschte misst mer mol d'grouss Fréi elo sichen. Jo, dat ass eisen éischten Zil och. Mee direkt gi mer elo nach net dohinner. Well ier mer dohinner ginn, musse mer nach eppes maachen. An dat geet nëmme wa mer an der Nuecht sinn. An bis dohinner kënne mer schonn e puer Saachen erleedegen. Dir gesitt, mir hunn e bëssen Zäitdrock, also 3 Deeg hu mer Zäit fir dat ganzt Spill duerchzespillen. An dat huet e bestëmmte Grond, nämlech, jo, de Mound fält op d'Äerd. Ech denken, dat ass d'Ikon vu Majora's Mask, dee Mound. An ech freeë mech op dat Spill hei. Spiller wéi Animal Crossing, do gëtt de Mound och sou als Item en se ganz. Ja genau, do kann een sech en an d'Haus stellen. Dat haten se jo mat den Amiibos déi agefouert, dass de do d'Items am Nachhinein krus, lo wou s de et sees, de Mound mengen ech hunn e souguer bei mir stoen. Ech menge mir kënnen och lo nach net sou vill maachen, also mir ginn eis d'grouss Fee lo mol ukucken, mee do gëtt et schonn den éischte Problem. Dat Horrorkit ass nämlech e klenge Pranker an hien huet an der ganzer Stad oder an ganz Termina souzesoen, ech weess lo net de Lëtzebuerger Begrëff, Pranks halt gemaach an d'Leit e bësse verarscht. An jo. Dat huet natierlech keng sou eng grandios grandiosen Ausgang gehat. Nämlech si vill Leit doduerch e bëssen depressiv ginn, vläicht souguer mam Doud a Konfrontatioun komm a wat weess ech. An dat si scho zwee Wierder, ech mengen déi hätt een an den neiste Zelda-Deeler sécher net. Jo, do mierks de eng Richtung Majora's Mask. Genau, also Majora's Mask. Ja. Ech mengen, haut zu Spiller gi se raus. Dat misst direkt iwwerall. Genau. An Dir gesitt, d'grouss Fee ass a kleng Feeë verdeelt ginn. An do feelt eng Fee. An déi muss mer elo sichen. Ech weess natierlech, wou se ass, mee mir kënne se nach net kréien. An déi Heelanimatioun huet zimmlech laang gebraucht, komescherweis. Mir brauche lo déi éischt Nuecht, well déi Fee ass nëmmen an der Nuecht do. A méi kënne mer lo net man. Mir gi lo d'Zäit einfach no vir spullen. Äh, deen do kann ech am Fong och schonn triggeren, jo. Dee brauche mer herno nach méi spéit. Jo, dat ass Privateigentum an e gëtt eis natierlech déi Blumm nëmmen, wa mer him eppes Wäertvolles gi fir seng Fra. Mee och dorun komme mer elo nach net drun. Et steet awer schonn an der Checklist. Dir kënnt jo scho roden, wat et soll sinn. Ähm, elo muss ech iwwerleeën. Ech weess net méi ganz genau, wou et war, mee ech mengen, et war hei. Hei fanne mer nämlech eng Vogelscheuche, déi mat eis danze wëll. An dat ass en Trick, fir d'Zäit no vir ze spullen. Bis heute Abend tanzen, yes! Jo, am Spill hätt mer déi 6 Stonne elo schonn duerch. Sou. Wéi s de awer déi éischt Kéier gespillt hues, do hues de awer och nees vill ronderëm doktert, huelen ech un. Jo, also dat Spill blind ze spillen ouni Guide ass relativ schwiereg. Da hunn se jo wierklech elo par rapport zu deemools och bëssen sech ugepasst zu de Gamer, an dass se éierlech bis haut hautdesdaags kee méi deen e Spill blann duerchspillt, do geet awer herno ëmmer sech ëm Internet higeet, ne, also Jo, genau. ass bei mir, et ass bësse Manktem un Zäit an deemools has de awer der Zäit geholl fir alles am Detail do ze kucken. Mee deemools gouf et och keng, keen Internet wou s de drop zougräife konns. Kleng Fun Fact vu menger Säit aus, dat do Spill ass am Fong dat éischt Spill wat ech als Let's Play gekuckt hunn, an dat schonn am Joer 2000 oder 2001. Dat Witzegt ass nämlech, mäi Cousin hat dat Spill op der Nintendo 64 an mir waren ëmmer bei hie gaang an dann hu mer him nogekuckt wéi e Majora's Mask gespillt huet. An huet eis dann ëmmer gefrot ob e soll de Mound op d'Äerd stierze loossen oder d'Welt retten. A mir souzen ëmmer do esou, jo d'Welt retten, d'Welt retten. An dunn hu mer wierklech d'ganz Nuecht bei him verbruecht an him nogekuckt wéi en dat Spill gespillt huet. Also jo. Let's Plays si scho méi al wéi et Youtube gëtt, witzegerweis. Sou, mir hunn d'Fee agesammelt déi mer brauchen, fir elo déi grouss Fee ze kréien. An déi gëtt eis elo direkt mol eng Fäegkeet, mat där mer dann e bëssen méi schnell weiterkommen. An och du Ben, wann s de Froen hues oder eng Bemierkung hues, ne? Roueg äusseren. Also ech hat et mengt schlecht, hu bei dir och gekuckt. Jo, ech hunn et, genau. Eng gutt Zäit schon iewel zu mir gesat, einfach well ech et net selwer deemools gespillt hunn an och just elo am Nachhinein op d'N64 mer ergattert hat an d'Zäit deemno och ni do war fir ze spillen hat. Deelweis net vill vum Ufank do hänke bliwwen ass, effektiv. Also ech rode jidderengem et un onbedéngt eng Kéier gespillt ze hunn, sief et op der Nintendo 64 oder um 3DS. Ech roden iech zwar den 3DS un, mee jo onbedéngt muss een eng Kéier gespillt hunn, well et ass wierklech e Spillerliefnis. Genial. Sou. Hei kréie mer natierlech nach e klengen Tipp, dass mer bei d'Observatorium kënne goen. An do gi mer och hin, do muss mer souguer hin. Mee wat mir elo basically kruten ass eng Magieleiste, mat där mer elo Schnuddele schéisse kënnen. Ok, hei sinn et iergendwéi Seefeblosen oder Ueleg. Mee am alen Deel wor dat wierklech katzgréng Schnuddelen. Du hues dat och alles ugepasst, well dat soss erëm ze ekelhaft wor. Jo, anscheinend. Bon, mee domat kënne mer schéissen. An da kënne mer schonn den éischten Event triggeren, wa mer treffe kënnen. Ah, mam Tingle wollt ech zwar elo net schwätzen, mee okay. Dee verkeeft eis Kaarten. Ja, anscheinend, dee wëll eis Kaarte verkafen. Äh, jo, nee, ech wëll keng Kaart kafen. Nach net. Sou, mir schwätze mat him hei. Hues du grad dee Ballon do futti gemaach? Äh, jo. Mir hunn e Versteck am Observatorium. An mir, du kënns do nëmme era wann s de Code kriss. Genau. Mir spille lo e bësse Fänkies mat der Gang hei. An mir hu bis moies fréi Zäit. Jo, dat misst machbar sinn. Déi verschoppe sech lo an der ganzer Stad. A mir mussen se natierlech fänken. Réischt da ginn se eis e Code. An och en interessant Item. Also den éischte verstoppt sech normalerweis. Op der nämmlechter Plaz oder triggern se random wéi oft dat? Nee, et ass ëmmer déi gläich Plaz, also. Déi nämmlecht, ja. Sou. Ech sinn momentan e bëssen opgedréit, well ech hu wierklech déck Bock op dat Spill. An ech kann net erwaarde bis dass mer richteg am Spill dra sinn. Dat gëtt wierklech mega. Sou, ech mengen hei an der Këscht war een iergendwou. Am Original sëtzt en do uewen um Daach. Mee anscheinend och net. Oder ass en hei uewen? Ech mengen deen hunn se vun deem engem Dag op deen anere gestallt. Ja genau, do ass en. Sou, nach 3. Ja genau, hei ass déi Këscht. Genau, bis moies fréi 6 Auer hu mer Zäit. Genau, also et ass nach esou e bëssen an Erënnerung, mee déi lescht Kéier hunn ech et wierklech d'lescht Joer gespillt, also 2017 am November. An jo, do ass och net alles hänke bliwwen anscheinend. Sou, de leschten muss ech lo iwwerleeën, dee war och... Äh, dee verstoppt sech meng ech beim Park. Et spillt sech awer relativ gutt, muss ech och soen. Ech hunn zwar definitiv d'Nintendo 64 Steierung méi gär, mee ech kann net meckeren. Also d'3DS Versioun ass relativ gutt optimiséiert ginn. Ja, an do ass déi lescht. Ass elo fir mech eng schwéier Fro, mä wann s de elo misst den Gamecube Remake an 3DS Remake misst matenee vergläichen, an natierlech iwwer d'Zäit gekuckt, ass et eng schwéier Fro, mä wat wär do, du hues jo allen 3 gespillt, Jo, also d'Gamecube Versioun ass och tiptop. D'Steierung ass e bëssen wanky, well se nach d'Nintendo 64 Kontroller Steierung dran huet, awer Am Fong kann een se och spillen. Dat eenzegt wat anescht ass zum Nintendo 64 ass den Text, deen ass nämlech e bësse méi zäitno gemaach ginn an e bëssen zenséiert ginn. Och do ass d'Nintendo 64 Versioun e bësse méi hefteg. Sou, elo kréie mer e Code dee mer eis natierlech mierke mussen. Also 5, 1, 4, 3, 2. 4, 3, 2, 5, 5, 1, 4, 3, 2. Da kënne mer eis direkt schonn d'Moundträne Dee siche. changéiert awer och pro Playthrough oder ass deen ëmmer och dee Standard? Nee, deen ass zoufälleg. Also Zoufälleg, déi okay. 5 Zuele kënnen ganz verschidden do stoen. Hei ass et e bësse komplizéiert mam Schibepad, mee dat packe mer schonn. 5, 1, 4, 3, 2 war et, ne? Yes, dat hu mer nach verhal. Dat hu mer nach verhal. Lo wäert, lo wäert net gaangen sinn, esou ripp zu zwee, scheisse. Genau, et, et ginn Aufgaben am Spill, déi wëll ech fréi am Owend man, well déi sinn éischtens brauch ee bësse Skill an zweetens muss een och e bësse matdenken an dat um 6 Auer moies, oder um 4 Auer moies no enger 6 Stonne Session gëtt e bëssen eekleg. Ech hu geplangt eng vun deenen Challengen haut ze man, mee ech weess net ob mer dat packen. Oder ob dat iwwerhaapt scho méiglech ass, ne? Äh, déi Spann ignoréiere mer mol. Sou, dann benotze mer erëm eis Blos. Jo, d'Taya wëll eis hei ëmmer Tipps ginn, dass mer Leedere eropklëmme kënnen, mee dat wësse mer jo schonn all. Ech denken, dat wëssen och Leit, déi Zelda scho gespillt hunn. Ausser Breath of the Wild. Breath of the Wild ass wierklech eng ganz aner Richtung wéi déi klassesch Zeldaen. Do kanns de einfach alles maachen. Do kanns de einfach alles maachen. Jo, mir sinn den Neie vun der Bomberbande an jo, mir däerfen enk an d'Teleskop kucken. So, da gesi mer och schonn e bëssen d'Overworld, mä vill erkenne mer elo nach net. Mir kucken dohinner, mir hunn nämlech elo d'Horrorkit fonnt. Do ass Item Nummer 2. D'Mondträne. Déi muss de och sou dee Moment maachen. Genau. Dat se triggert. Genau. Jo, elo fanne mer dat raus, dass de Mound schonn zimlech grouss ass an anscheinend ëmmer méi no kënnt. An déi Leit, déi hei an der Stad liewen, bereede sech op de Karneval vir. An 3 Deeg soll dee stattfannen, mee et sinn natierlech déi eng Leit, déi sinn do, mir mussen d'Stad verloossen, an déi aner soen, ah Quatsch, dee Mound, dee fält dann net erof. An jo, dat léiere mer och nach alles kennen. Gëtt schonn zimmlech cool. Sou, mir hu lo d'Mondträne. Ech rüsten déi scho mol direkt aus. Ech, oder hunn ech déi direkt am Inventar? Anscheinend. Dat ass och anescht gemaach ginn. Fréier misst se, ja okay, anscheinend, jo. Fréier huet een se missten als Item ausrüsten an haut kann een se am Menü, wann ee mat Leit schwätzt, virweisen. Also dat ass sou e klenge Shortcut. Wat och zimlech nice gemaach ginn ass. Wann een herno méi Waffen huet, dann hëlt dat manner Spots wech. An jo, en Deko kann net am Waasser schwammen, mir kënnen nëmmen esou puer mol sprangen. Oh. Limit, ne? 3, 4 mol oder? Äh, jo, eng 5 Spréng hu mer ze gutt, mengen ech. An jo, dat hei ass keen Technikfeeler, den Dag ass just driwwer an am Majora's Mask, jo, gëtt dat halt esou duergestallt. Um klengen DS-Screen gëtt de Screen nach méi kleng. Rip. Zweeten Dag a mir hu schonn dat hikrut wat mer wollte man, also ass schonn net schlecht. Mir sinn am Fong elo prett fir un eis Endzil ze kommen, mee Virdru wëll ech nach puer Saache man, wa mer schonn déi Zäit hunn. Oder dat wat mer kënne man. Ähm, jo, elo ass de Moment, elo kënne mer hei d'Mundtrainer auswielen. Hie wëll déi hunn. An dofir gëtt en eis d'Landurkunde. Dat heescht, mir si lo a Besëtz vun där gëllener Blumm hei an der Stad. Dat gëtt och nach eng ganz Trade Quest. Also hei ginn et x-dausend Quests ze man. An dat mécht dat Spill och sou gäil. Du muss lénks a riets mat de Leit verhandelen. Richteg cool. An och zimmlech tricky, also wann een d'Spill net kennt, muss ee schonn e bëssen iwwerleeën, wou wéini den nächste Schrëtt ze man ass. Jo, hei komme mer elo zréck wa mer den drëtten Dag sinn. Ech kucke lo just ob d'Bank scho funktionéiert. Ah ne, mir ginn nach vun engem Tutorial anscheinend gestéiert. Ah, speicheren, jo, okay, och gutt. Voilà. Déi Statue sinn ëmmer do fir ze speicheren. Dat ass och sou eppes wou d'Leit fréier ëmmer gekrasch hunn, well an Ocarina of Time kount een iwwerall speicheren, wéi bei Pokémon halt. An an dësem Deel geet dat nëmmen op bestëmmten Checkpoints. A fréier waren déi zimmlech buggy, an der japanescher Versioun zum Beispill, do huet een oft seng Items halt einfach verluer an sou. An jo, mir sammele lo bësse Rupees. Jo, an soss hu mer net vill ze dinn, also soubal mer e puer Suen zesummen hunn, gi mer och schonn Nees danzen. Ech muss lo just iwwerleeën, wéi ech un d'Bomber-Tagebuch kommen. Ech mengen, déi Bomber-Quest muss mer nach eng Kéier man, dann awer als normale Mënsch, well nëmme Mënsche kommen an déi Gäng eran oder sou war dat. Déi huele keng Dekoen op. Un dat do Häerz komme mer mengen ech och nach net. Well den Deko rutscht hei d'Déng erof, oder? Net ganz. Dat ass vläicht machbar. Nee, okay. Jo, ma dann dréie mer d'Zäit zréck. Äh, kommt net zréck, mee no vir. Ech denken, dee Moment wou mer dat Item hunn, wat ech brauch, also d'Ocarina, dann kënne mer e bëssen eppes erléidegen. An haut sinn e puer Quests drop, déi schonn e bëssen nerve kënnen, mee net all ze schwéier Questen. Ech menge réischt muer oder iwwermuer, iwwermuer éischter, kënnt eng Quest, do wäert ech wahrscheinlech sollten. D'Musek ass natierlech och genial, ne? Vill Jingles dran, déi een aus Smash Bros zum Beispill kennt. Um neie Smash Bros ass jo och déi al Melee Stage zeréck vu Majora's Mask. An och d'Musek tel quel, ne? Jo, och d'Musek tel quel. Ech feieren déi Map, also dat ass wierklech meng Liblingsmap mengen ech am neie Smash. An deemools am Melee natierlech och. Sou, mer hunn nach 24 Stonnen. Äh, dach, mir wëllen danzen. Mir wëllen danze bis zum Schluss. Ech mengen elo ka mer net méi danzen, well d'Vogelscheuche sech elo och abmëscht. Genau, déi kritt elo och e bësse Schiss. A mir hunn nach net an den Himmel gekuckt. Maache mer elo emol direkt. An dir gesitt, oh jo, ënner Daach gesäit een näischt. Dat gesäit schonn net méi sou frëndlech aus. De Mound ass schonn zimmlech no. An dir kënnt lo déi nächst Stonnen och nach e bësse vill méi no. Jo, elo kënne mer nëmme waarden. Also wann der elo iergendeppes ze zielen hutt oder scho Du has Froen. deemools an engem Let's Play mengt ech, d'Welt ënnergoen. Jo, jo, genau. Also dat kann, kënne mer och zum Schluss nach eng Kéier maachen. Ech loossen zum Schluss d'Welt och Do nach eng war Kéier ënnergoen. den Riech si awer geduecht gehat, do war jo eppes. Genau, dat maache mer zum Schluss dann nach eng Kéier, well d'Leit dat jo wëlle gesinn. Dat ass eng extra Cutscene. A An wann also dat war esou Spiller, dass de einfach gees alles bäigeholl hues, esou Jo, genau. Nee, ech wëll et léiwer zum Schluss maachen, wa mer alles gesinn hunn, wéi elo, well dann muss mer onnéideg Saachen nei maachen. Ech mengen, mir hunn nach net d'Ocarina an mir verléieren eis Suen dann. Also Game Over am Spill ze goen ass basically de Mound fält op d'Äerd. Dat ass e richteg krasse Game Over. Wann een nëmme stierft, ass dann net sou schlëmm. Mee fréier, meng ech, an der japanescher Versioun, Waart, mir kucken einfach op de Mound sou laang. Well mir kënnen nëmme waarden, also méi gëtt et net ze man. Ähm, jo, fréier, ech meng an der japanescher Versioun, wann de Mound ofgestierzt ass, huet ee wierklech alles verluer, ne? Also da war och deng Maske ware fort an deng Waffen. Du hues de wierklech vu frësch ugefänkt. Den Späicherstand huet sech quasi gelöscht. An ech mengen déi Eile sinn och réischt an der amerikanescher Versioun agefügt ginn, zwee Joer méi spéit. Jo, elo sëtze mer hei an am Fong, wat kënne mer Schéines zielen? An der Timeline sëtzt de Zelda direkt no Ocarina of Time, dat hunn ech iech jo scho gesot. Et ass awer esou, dat ass jo e bësse méi komplizéiert ginn no Ocarina of Time, nämlech ass jo, gëtt et eng Theorie wou den Link stierft, eng Theorie wou de Link, wéi war et, an senger senger Adult Ära bleift, an déi drëtt Timeline wou de Link halt zréck a seng Vergaangenheet geet, wou d'Zelda hien zréck schéckt, a mir spille genau déi Timeline elo duerch. Also mir hu quasi d'Land gerett, sinn an der Zäit zréck gereest a siche lo eis Fee. Dat ass e bësse komesch, mee soubal Zäitreesen an d'Spill kënnt, gëtt et souwisou Wirrwarr. Sou, zu der Auer, also mir hunn nach ëmmer Zäit, kee Stress, och wann si eis weisen, mir hätten nach 5 Minutten. Kuerz zu der Auer, dat ass iergendwéi eng speziell Auer, déi nëmmen dësen Dag, also u Karneval, opgeet. An déi genau Story weess ech lo net méi, déi kréie mer zwar nach erkläert, mee ech weess net, ob mer déi ganz duerchliesen. Mee basically, si geet nëmmen haut op an jo, praktesch, ne, well mir mussen halt, wat en Zoufall, dohinner. Jo, Zäit fir de Final Boss, ne? Mir si fäerdeg. Esou al dat war, da Mhm. 6 Jahre Genau. leeft dat hei. Awer all Kéiers Replay dat. Genau, spille mer d'Spill lo all Dag duerch. Schwëster, Teil, mir hunn dech fonnt. Jo, gëff eis déi Mask zeréck, Korokit. Héiers de mech iwwerhaapt? Sümpfe, Berge, Ozean, Canyon, rasch die vier, die dort gefangen sind, bring sie her. Jo, dat war schonn den nächsten Tipp, dee mer kruten. Ja, an Torokit huet och eng traureg Backstory. Firwat en dat hei alles mécht. Mee dat gi mer nach alles gewuer. Lo geet et mol drëms déi Ocarina do ze kréien. Déi krut mer nämlech geklaut. Wien am Ufank opgepasst huet, huet dat och gesinn. Jo, an d'Leit panikéieren zwar hei am Spill, mee einfach d'Schnuddel op den Horrorkit gäien a scho fält d'Ocarina erof. An déi gënne mer eis lo mol. Äh, hallo? Ah, okay. Voilà. Cutscene! Äh, hei si mer no Ocarina of Time. Ah, do seet Zelda souguer nach dem Link, dass en Hyrule verléisst. Okay. Also, et ass kuerz nodeems mer aus dem Kokiri Forest sinn, mengen ech. Ocarina of Time kann man och enker spillen sou als Marathon, mee dat ass relativ grouss, also do brauch man scho bësse méi laang, jo. Do géif ech awer denken ech enker eng Child Era man an eng Adult Era. Mol kucken. Dat ass schon dann Projet fir 2019. Du lieft dat hei. Yes. Ass natierlech och geremaked ginn um 3DS an fantastesche Remake. Sou, äh, jo, mir krute vum Zelda déi blo Ocarina do geschenkt. A léieren och direkt schonn e Lidd. E wichtegt Lidd. Wann net souguer dat wichtegst am ganze Spill. Wann s de dat mam ale Controller vergläichs, hues se awer e bësse besser gemaach oder méi schlecht mam 3DS d'Verhältnis? Wéi ass do deng Impressioun? Ech muss soen, am Ufank hunn ech et net gutt fonnt, well ech mat deene gielen Knäppcher gewinnt war, mee ech muss soen, si hunn et besser gemaach. Dass dass méi angenehm fir ze spillen an tiptop op den 3DS optimiséiert ginn. Also wéi sot, wann Nintendo e Remake mécht, da maachen se et wierklech richteg. Also ech hat nach ni e Remake bei Nintendo deen grottig war, bis op Diddy Kong Racing, mee de Rescht wor alles genial. Also dofir, et sinn nach esou vill Spiller déi geremakt musse ginn. Nintendo, please. Dat ass och e Punkt, dofir hätten ech jo d'Switch, et war jo och deemools schonn e bëssen Diskussioun, wéi Mario Kart 8 Deluxe erauskomm ass, datt d'Switch herno eng Konsol géif ginn, wou just nach Remakes géife gemaach ginn. Jo, dat ass natierlech och net gutt, mee mir kruten Plus awer d'Diskussioune mat de Retro-Versiounen alles, ne, do si och villes. Wat waren dat scho méi fir Argumentatiounen? Sou, ech weiß nicht. Konsol vun der Gamecube, ne? Dat war déi. Dir gesitt, hei kënne mer net méi vill man. Dat eenzegt, wat mer nach maache kënnen, ass. Oh, Scheiss. Instrument spillen. Mir mussen d'Zäit zréckspullen. Well hei kënne mer näischt man. Mir hu keng Kräfte, mir sinn deem gnadenlos do ausgespillt. An ech hu meng Sue jo op d'Bank gedro, genau. Well déi bleiwen op der Bank komescherweis gespäichert, och wa mer d'Zäit zréckdréinen. Dat heescht eng Millioun an 3 Deeg man, Zäit zeréckspullen, Millioun nei sammelen, also esou geet dat. An dat muss mer och nach man, also fir un e bestëmmt Häerzdeel ze kommen, brauche mer och nach Suen. Jo, elo erlieft mer natierlech alles wat un Dag eent geschitt ass, nach eng Kéier nei. De Creepy Guy kënnt natierlech och. A komescherweis si mer erëm um éischten Dag. Jo, no enger gudder Stonn hu mer den éischten Deel vum Spill duerch. Du bass elo bei 45 Minutte gesinn ech schon. Genau. Lo maache mer nach, nach puer Sidequests an jo, villäicht gesi mer e bësse méi vum Sumpf wéi ech ageplangt hunn. Mee bis bei den Tempel komme mer sécher net. Yes, elo gi mer nämlech eppes Wichteges man. Eis Fee huet eis grad gesot, ähm, ah, béisen Hond, äh, mat der, mat dem Instrument kënn den Maskenhändler eis befreien. Oh, haut ass awer erëm ganz schlëmm mat de Fligeren, deet mer leed. Op jiddefalls, de Maskenhändler kéint eis healen. Ech hu kee Fliger do héieren, by the way. Ah ok, et ass schonn den zweeten dee lo an 10 Minutte laanscht geflunn ass. Dann hues de mam Mikro alles richteg gemaach, oder? Ja, zum Gléck. Par rapport zu dem Mikro vun deemools, no problem. Ja, mir hunn d'Ocarina! Hurra! An hie mécht en décke Feeler, hien huet net nogefrot, ob mer och seng Mask hunn. Elo scamme mer hie souzesoe mol. Hie léiert eis natierlech e Lidd, wat och wichteg ass. Also déi zwee wichtegst Lidder léiere mer direkt am Ufank vum Spill. An déi hëllefen eis bei diverse Rätselen ëmmer weiter. Also d'Hymne der Zeit ass halt do fir ëmmer zréckzespullen, wa mer emol verkackt hunn. An dat hei Lidd ass zimmlech wichteg fir ville Leit ze hëllefen, déi déif, déif, déif an Trauer oder Depressioune sëtzen. An eise Fluch ass scho mol fort, also mir si scho mol gehealt. Voilà, du hues lo d'Melodie, déi dech befreit huet an déi donkel Magie do an déi Mask verwandelt huet. Dat kann der nach nëtzlech ginn. Hei, huel dat mat als Souvenir. An du kanns dech lo ëmmer an en Deko verwandelen, wann s de wëlls. Also e bësse sou wéi, ähm, Äh jo, also afrikanesch Mythologie halt, do ginn et jo och Stämm, déi sou Masken undinn, fir sech ze verstoppen an esou. Ganz interessant. Yes. Ja, an den zweeten Deel vum Deal, deen ass e bëssen. Jo, ech hu mäi Verspriechen ageléist. Lo däint. Gëff mer meng schéi Mask zréck. Ähm. Äh, jo, also. Jo, mir hunn et leider net gepackt, d'Majora's Mask him ofzeknëpfen. Jo, an hie muss rëm weiter 3 Deeg traueren an zidderen. Jo, dat ass d'Majora's Mask, déi geklaut ginn ass. Eng béis Mask mat engem däiwleche Fluch op sech. Jiddereen, deen se dréit, gëtt besessen vun engem donkele Geescht. Yes. Déi Mask ass halt voller Ongléck. Jo, dat war souzesoen d'Legende vun dësem Spill. An et gëtt och eng Story dozou an engem Manga iwwert de Majora do a seng Mask. Mee dat ass e Kapitel, doriwwer schwätze mer méi spéit nach eng Kéier, wann et interessant gëtt. Mee méi weess een iwwert déi ganz Majora's Mask an d'Backstory och net. An et ass esou, dass hien eis dat Tagebuch gëtt. Ok, an der Rei. Also brauch mer déi Bomber net méi ze joen. An dat heien ass esou gäil gemaach ginn, well am Original war dat e bëssen net gutt gemaach. Also den Interface war e bësse komplizéiert an nerveg. Hei ass dat schéi praktesch alles a Kategorië gedeelt ginn, offene Fälle, geléist Fälle, also kann een ëmmer kucken, wat een nach ze man huet a wat gemaach ginn ass. Wéi gesot, am Original wor dat e bësse méi schwammeg, do huet een ëmmer misse bësse Rätselen, hunn ech dat elo fäerdeg oder net. Mä ech mengen och wann een d'Zäit zeréck gedréint huet, ass dat eent oder anert erëm gelëscht ginn. A fir d'100 Prozent do ze maachen, wor e bësse komplizéiert, wat am Remake lo e bësse méi harmlos gemaach ginn ass. A mir ginn direkt eis als Deko verwandelen. Jo, an d'Taya seet eis nach eng Kéier, dass den Tael huet eis gesot, jo, Sümpfe, Berge, Ozean an Canyon. A mir sollten als éischt bei de Sumpf goen. Ech mengen, dat steet och um Plang. Mee mir maachen direkt mol eng Quest. Ech huele mol d'Mask bei mech. Déi mer och un deenen 3 Deeg musse man. An wa mer déi schonn hannert eis brénge kënnen, wär schonn net schlecht. Dat ass eng vun deenen Aufgaben, déi e bësse méi tricky sinn, wann et e bësse méi spéit gëtt. Ech weess schonn de sechsten Dag, wou s de nach verschiddener net méi weess. Jo, genau, ka gutt virkommen. Also ech sinn selwer, ech huelen den Challenge hei natierlech och un. Ech wëll dat natierlech och sou gutt et geet packen, mat wéineg Feeleren. Mee bon, dat ass net ganz einfach. Sou, hei hu mer ëmmer e klengt Minispill, mee mir fält elo grad an, ech brauch Geld, ne? Yes, okay. Et gëtt zwar an d'Buch agedro, an dat maa mer och lo, also haut. Mir spullen d'Zäit bësse méi oft zréck wéi ech dat a mengem Let's Play deemools wollt maan, do war jo den Challenge sou mann wéi méiglech. An an engem Speedrun probéiert een och sou mann wéi méiglech d'Zäit zréckzespullen. Mee déi hunn natierlech speziell Routes, ne? A Glitchless ass natierlech bësse méi interessant wéi mat Glitcher. Mee déi wësse scho ganz genau wat déi man an wéi, wou, wat. Déi iwwersprangen Deeler an esou, kommen da réischt méi spéit zréck, dass alles an den Dag rapasst wat ze man ass. Mee dat kënne mir hei leider net man. Also mir kënnte schonn, mee ech weess lo net genau wéi wat funktionéiere géif. Ähm, jo. Zu de Glitcher, also déi al Glitcher sinn all rausgeholl ginn. Dofir sinn awer ganz vill neier vu Griso erëm ragebaut ginn. Also Griso ass erëm verantwortlech fir de Remake an déi maan am Fong ëmmer gudden Job. Also vun Griso Remakes sinn ech am Fong nach ni enttäuscht gi bei Nintendo. Ähm, mir brauchen 8 Rubiner. Ja, wa mer déi Missioun lo verkacken, dann hu mer kee Geld. Dat ass lo dat bëssen dommt. An ech weisen iech gläich mol direkt en Trick, well wa mer Tümle der Zeit zréckspillen, hu mer schonn direkt vill méi Zäit, well mer Zäit verluese kënnen. Dat heescht, du hues elo iwwer déi 6 Deeg gekuckt, awer verschidde schwiereg Passagen, wann man se kënnt nennen. Jo, an de Problem ass, ech kann net all Passage haut man, well mir feelen Items, déi mer eréischt am Canyon an an de Bierger kréien. Soss géif ech dat alles haut man, mee dat ass net dran. Mee ech gi mäi Bescht et sou schnell wéi méiglech an sou gutt wéi méiglech et hinzekréien. Dofir sou Aufgabe wéi dat heiten muss de direkt am Ufank man, déi éischt zwou Stonne, well déi sechst Stonn du bass en Zombie. Meng bei Luigi's Mansion hu mer dee leschte Boo och net fonnt, well mer ze blöd waren ze zielen. Ein Spiel kostet dich 10 Rubine, yes. Also et ass net sou net sou einfach, den ass net sou schwéier, mee dat un 3 Deeg ze maachen an dann de Rekord ze briechen ass schonn den Challenge. Mir mussen natierlech all déi Rubinen asammelen. An déi éischt Versioun ass scho net schwéier, well net schwéier an ech fale scho bal erof. Och gutt. Déi ass awer normalerweis machbar. Ech hunn elo gesinn, dat war präzis geschafft. Ja, ja. Wosst net, dass déi esou wäit fort ass, déi Plattform. Also mir leien normalerweis an engem gudden Tempo. Kann ee sech angenehm Zäit loossen. Däerf een natierlech just net ze vill verbocken. Sou, ech gi lo bei dee bloe, well wa mer verkacken, dann hu mer mengen ech 9 Rubiner. Also mir kréien souzesoen eist Geld zeréck, wa mer dat komplett iwwerstinn. Elo ass d'Fro, packen ech deen Fluch do? Yes! An 1,15 ass geschlo. An de Problem ass, den Challenge... Den leschte Fluch mengst du? Genau, genau. Den, ähm, oh, dat war präzis. Den Challenge hei muss man natierlech un 3 Deeg hannerteneen packen. An dat maache mer elo och nëmmen. Mir kréien den Angelpass. Ah, Aangelen ass fréier méi interessant gewiescht, haut ass et nëmmen nach Fësche fänken. Kann ee fir 100 Prozent och maachen, muss een awer net maachen. Also mir kënnen aangele goen an dann e bësse laut Pokémon de ganzen Dex vervollstännegen. Mee jo. The Zelda seet se einfach. Mir si lo als The Zelda hei an d'Rekordbuch agedro ginn. So. Äh, hallo? Ech hunn iergendwéi d'Gefill, dass verschidde Loading-Zonen e bësse komesch sinn. Mee okay. So. Mengs du in-game oder? Äh, jo, well, ähm, well ech ëmmer op Plazen trëppelen an ech misst eigentlech gespawnt ginn, mee et geschitt näischt. Ech meng dat huet awer e bësse eppes mam Dekokerl ze dinn. Ähm, jo, lo muss mer an sech bis en Owend waarden. Also gi mer e bësse farmen. Mir Suen, also kafe mer eis mol eng Kaart vun der Stad. An ech gi mer och nach direkt eng Mondträne sichen. Well mir mussen iwwer d'Let's Play ëmmer erëm Sue sammelen, dass mer genuch Suen hunn, fir zum Schluss vum Let's Play dat lescht Häerzdeel fräizeschalten. Mir mussen nämlech, mengen ech, eng 9.000 Rubinen an d'Bank abezuelen, oder eng 2.000, ech mengen et war net sou iwwerdriwwen. An dat wär schonn zimmlech mies, wa mer dat net direkt hikréien. Sou, dee Code bleift lo iwwer d'ganz Spill ëmmer nämmlecht. Funktionéiert ähnlech wéi bei Pokémon, du kriss ganz am Ufank, wann s däin Numm agëss, en Algorithmus an deen ass dann halt fest dran. A sou ass dat och an Majora's Mask. Sou, mir ginn eis d'Mondträne sichen, well mir mussen den den Deko-Dude do nach eng Kéier wegjoen. An mir besuergen eis haut och nach puer Masken. Puer interessant Masken. Ok, ech sinn anscheinend ze domm déi Spann ze besiegen, dann ignoréiere mer se. Ech hunn elo virun zwee Deeg Ocarina of Time bësse gespillt um 3DS an ech muss soen, den Gyrosensor ass op Majora's Mask nach eng Kéier verbessert ginn. Um Ocarina of Time ass en e bësse sou schwammeg, bësse schwiereg ze steieren, hei ass dat vill méi smooth. Do mierkt een halt d'Verbesserungen déi Grieser och an hirer Zäit gemaach huet, sech weiterentwéckelt huet an esou. Sou, et ass egal wéi mer den Dude uschwätzen. Ech maan et just als Link halt, well den Link méi schnell ënnerwee ass. Yes. Also en enker dat nämmlecht. Mir kucken eis d'Horrorkit un. Dës Kéier huet dat zwar net vill Relevanz, mee ech kucke just eppes. Deen do Dude gi mer nach haut rose maan. An et gëtt och nach en Händler, deen do ronderëm schwieft, mee ech weess net méi genau, wéini deen triggert. Dee kënnt och iergendwann geflunn. Mee bon, dat ass eppes fir deemnächst. Also, wéi gesot, zwëschent den Pausen, also muer zum Beispill géint der Mëttes, kucken ech eng Kéier, wat mer owends sou alles erleedege kënnen, ne, dass mer e bëssen smoothen Run hunn. An och dir, wann dir eppes wëllt gesinn am Chat, ne, roueg Bescheed soen. Ech loosse mer gären Zäit an ginn op är Froen an. Haut e bësse méi roueg, well do net d'Leit nach dee leschte Leit sinn nach am Feierdag. Feieren, ja. Lescht Feierdag nach vläit mat der Famill erëm profitéieren. Genau, genau. Mee ech kann dech berouegen, ech hunn och mam Serge lo geschriff, dee giff herno awer och hei an de Call era luusse kommen. Ma tiptop. Ech mengen, deen huet d'Spill awer och intus gehat, wéi ech e kennen. Heeschen ass do eng gute Hilfe. Eng gute Hilfe. Tipptopp. Jo, op d'Overworld kënne mer goen, soubal mer e Schwert an e Schild hunn, also soubal mer Mönch sinn, souzesoen. An do gi mer och lo hin. Wéi gesot, mir ginn deen een Dude do beklauen. Och nees eng gutt Tat vun Nintendo, halt nees eppes geléiert Kanner. Wa Leit um Bam sëtzen an Problemer hunn, ëmmer schéin direkt de Portmonnie ewech huelen, well e kéint jo geféierlech ginn. Vläit kéint e jo op de Portmonnie falen a sech dat Knippche briechen um een Euro Stéck. Sou, hei kënne mer schwammen. Äh, dohanne war och nach eppes, also hei riets am Gank oder lénks, mee do, wéi gesot, brauche mer och nach eng bestëmmt Mask, also gi mer do emol nach net hin. Dir gesitt och op der Kaart d'Truen. Ähm, die Schatztruhe do brauche mer och nach net. Do brauche mer, mengen ech, och nach eppes Spezielles. Mir kënnen et awer schonn triggeren. Komm, mir spillen eemol. Ah nee, dat ass awer ze deier. Nee, okay. Dat maache mer dann eng aner Kéier. Ah, triggert awer trotzdem. Okay. Nee, do muss mer och mat enger bestëmmter Mask higoen. Äh, den nächsten, dee mer elo rose man, jo, ass de Bamdude. Da gi mer eis Bremer Stadtmusikante sichen. Jo dach, lo, lo wann ech d'Spill spille sou kënnt mer erëm alles erop, genau, wat een alles ka man. Kann natierlech och sinn, dass ech eppes man an dann mierken, dass dat schonn ze spéit geschitt ass an ech dann enker Zäit muss zréckspullen, mee bon, dat ass nach net sou wëll. Ech meng mir hu jo kee Stress. An ech wetten, mir kommen haut scho méi wäit wéi ech eigentlech geplangt hunn, well et ass, den Ufank ass relativ gutt gaang. Du hues dann do all Kéiers dein Dagesplang fest oder bist du och eins, dass du sees dann ech hu bis was du lo nach net virgesinn has fir déi nächst Deeg? Et ka si, also storytechnesch ass alles ageplangt an sou Sidequest-méisseg kënnt halt, kann et sinn, dass e bëssen eppes variéiert, ne? Mee ech schreiwe mer halt ëmmer am Viraus raus, wat ech alles man. So. Ich habe diese Rubine einer Krähe abgeluchst. Nimm sie mir nicht weg. Okay. Schnell rennt fort. Pädagogisch wertvoll. Good job, Nintendo. Mir kënnen deem awer och net hëllefen. Also dat ass einfach, ech weess net firwat dat dran ass oder firwat dat dra bliwwen ass. Am Original ass dat natierlech net verwonnerlech, well do ass gefillt jiddereen e Bandit. Mee am, am Remake ass dat och dra bliwwen. Ech, ass dat e Running Gag? Ech weess et net. Sou, hei gëtt et och nach witzeg. Ech mengen, dat hat mer och am Let's Play deemools op mengem däitsche Kanal. Do hunn ech en Lach gesicht an ech hunn dat schéin geplangt, fir dat tiptop smooth oflafen ze loossen an ech hunn dat Lach einfach net fonnt. Mol kucken, wéi dat dëst Joer ausgesäit. Mee jo, dat ass och réischt fir méi spéit. Mir ginn eis elo e bësse Sue weiderhin sichen. Hei un der Mauer kann een nämlech e Lidd spillen. Äh, zack. Nee, war et déi Mauer? Hm. Déi do ginn och extrem vill Geld, mee sinn natierlech och extrem staark. Nee, hei ass d'Mauer. Äh. Wat ass de leschte Buschtaf do? En X, okay. Also wat ass et? Ähm, R, Y, X, Y, L. Nee, ech muss eng Kéier kucken. R, Y, okay. Bei mir steet es bei engem Virdru, du kanns schon net. R, Y, L. Ah! R, Y, X, Y, L. R, Y, X, Y, L, X. Voilà, tipptopp. Dat ginn 3 Rubiner. Déi hu mer natierlech mat. Ähm, jo. Ech iwwerleeë lo, wat kënne mer un Dag eent nach man? Äh, Lotto spille goen. Dat kënne mer zwar net léisen, oder normalerweis net, mee do muss mer regelméisseg un en, ähm, un enger Lotterie deelhuelen. An da kréie mer natierlech Zuele gesot an da kënne mer natierlech fuddelen. Da kënne mer nämlech den Jackpot zéien, andeem mer all Dag déi richteg Zuelen hunn. Scho krass. Ähm, ech hunn mengen ech och e Meeting verpasst, op dee mer schonn hätte kënne goen, oder deen ass réischt getriggert ginn. Do kréie mer nämlech mengen ech och eng Mask. Mee bon. Dat ass nach net sou wëll. Lotterie ass op. Mir huelen eis e Billet fir 10 Rubiner. Jo, an 7, 7, 7, Ben, oder wat fir eng Zuel huele mer? Ech menge, jep, déi ass ëmmer gutt. Dat ass ëmmer déi gutt, sou. Um 6 Auer owends bis 11 Auer ass d'Lotto dann op, ok. An zielt och scho mat wéi vill Kéi hei iwwerall an der Stad stinn, dat gëtt nämlech och vläicht da wichteg. Oh Gott, et gëtt sou vill ze man, mee sou wéineg Zäit. Elo gi mer e bëssen Schwertübunge man. Äh, mir machen den Profikurs. Dat ass eng kleng Konzentratiounssaach, dofir sinn ech bësse roueg. Ja, mir de mussen se ëmmer mat enger Combo sou treffen, däerfen d'Schwert ni schwéngen, einfach sou. Se ëmmer viséiert sinn an raschloen. An dat dréch mol. Ah, gesäis de. Scho verkackt. Wat hu mer dann do falsch gemaach? Okay, wart mol. Do hu mer dann eppes falsch gemaach. Maa mol den Anfängerkurs, da léiert en eis mol wat eng Dengen ass. Wett? Och falsch, okay. Wat wëll en da vu mer? L Spring zur Seite indem du A drückst. Ah, okay. Zwar wëll dat man. Okay. An dann eng Roll. Sollte rückwärts, ja okay. Horizontal Attack B. Ah, Horiz ups. Vertikal B. Nee, wéi war dat lo? Äh, Sprungattacke. Ja, okay, okay. Hu mer et gepackt? Anscheinend. Okay, da muss ich awer elo iwwerleeën, wéi maache mer dat dann? Ah, mir kréie méi Punkten. Okay, mir kréie méi Punkte, wa mer schwéier Saache maachen anscheinend. Wat bréngt dann déi meescht Punkten? Dat Steppen do. Hm. Wat bréngt eis dann déi meescht Punkten, ass elo d'Fro. Dat bréngt eis 3 Punkten. Okay, ass scho verkackt. Ah, ech kann net raus, okay. Also mir kréien 3 Punkte, wa mer dat do maachen, okay. Dat ass wahrscheinlech och dat, wat am meeschte Punkte bréngt, oder? Mhm. Anscheinend. Sinn et 10 Bamstämm? Hues du matgezielt, Ben? Nee, den schauen wir net am Detail. Okay. Ob dat 10 waren. Ah jo, et sinn 10 Bamstämm. Okay, also mussen ëmmer déi Sprangattack do man. Dat kréie mer jo sécher hin. Ah, dat gesäit scho besser aus. Oh, Link, lo verbëtz et net. Oh, Link, de leschte Bamstamm. Nee. Gleich De Zelda hat net hikrut. Nee, de Zelda huet net hikrut. Läit bestëmmt um Numm. Nee. Mir hu souwisou net vill ze man bis owends, also vun dohier kënne mer hei roueg bëssen Zäit verbrauchen. Ee Versuch hu mer souwisou nach. Wann deen net klappt, da komme mer eng aner Kéier zréck, wa mer grad laanscht lafen. Okay, let's go. Nach zwee, komm. Voilà! D'Holz fir de Wanter ass gefällt. D'Holz fir de Wanter ass gefällt. Sou, an dee misst lo geléist sinn, mengen ech. Do muss mer net méi zréck. Genau, dee gëtt gestempelt an ass ofgeschloss. Dat Buch kënne mer by the way och ëmmer opruffen. An momentan hu mer déi Deko-Zeenen déi op sinn an zwee Fäll déi geléist sinn. Ok, tiptop. Méi spéit ginn nach vill méi Fäll op, ne? Sou, elo kënne mer schonn an d'Lotterie goen um 6 Auer. Ja, okay, mir sinn e bësse fréi drun. Dann huelen ech mer nach e Schlupp fir ze drénken. An ech menge wann een d'Bomber freet, déi ginn engem och ëmmer erëm Saache sichen, also déi héieren ëmmer erëm e bëssen eppes. Bei si komme mer haut och nach. Do gi mer eis als nächst Mask elo sichen. Sou. Oh Ben! Mir hunn 777 gesot. Ja. Eis Zuele si 646 awer gewiescht. Rippi. Tjo, Pech gehabt. Okay, dat ass lo notéiert. Fir den éischten Dag wësse mer d'Gléckszuel elo. Dat heescht, wa mer d'Zäit zeréckspullen deemnächst. Da hu mer den Dram vun all Lottospiller op Da dëser Welt. gewanne mer am Lotto, genau. Sou, elo gi mer si hei souzesoe befreien, oder? Has de do da schonn eng Kéier dat s de och tel quel richteg geroden has, Nee, oder? leider Nee, nach ass ni. dat Also, ass et dat ass méiglech, oder? méiglech, et ass méiglech, mee do brauchs de scho Gléck. Well esou häss de jo mam mam Hin an Hierspullen dann am Fong eng Etapp gespuert, krass gesot, ne? Jo, Wanns de mee wéi wéi genau gesot, fir déi herno. Quest fäerdeg ze maachen, muss de halt allen 3 richteg hunn an dräimol déi Stimmt, nach ni 3 ee richteg gewonn. Zuelen, aua. Sou, ass den Dude schonn do? Lo gëtt et bësse creepy, well hei, en ass nach net do. Ok, kënnt méi spéit da réischt. Da gi mer an d'Stad, well do ass nach eppes, wat mer musse léisen. Do gëtt nämlech lo gläich een iwwerfall. An nee, keng Angscht, mir klauen dës Kéier kengem eppes, mir sinn dës Kéier den Hero. Mir suergen dofir, dass nix geschitt. Und zwar ass déi komesch Gestalt hei. Ja, es steet do, ich mach doch gar nix, aber dach, aber dach. So, Link, du kënns awer hei rop, ne? Och, Link, du wëlls mer doch net erzielen, dass du hei net rop kënns. Okay, dann Klamm hei erop. Da gënne mer eis nach en Häerzdeel. Eppes wat een a Breath of the Wild och net kennt, oder déi déi Breath of the Wild gespillt huet, fréier huet een ëmmer misse 4 Häerzdeeler sammelen fir sech en Häerz ze gënnen. Am Breath of the Wild muss ee jo, wat war et scho méi, sou Tréinen oder sou eppes, Crocs waren et, oder? Nee, nee, du muss an den Tempelen Ah, déi komesch Bullen do sammelen. Ja, du kriss Da ëmmer muss de do biede goen, eng genau. Geescht eppes an da gees de herno eng Kéier fir déi Figur duerch da. Da kanns de wielen tëscht Häerz an déi gréng Déngens, dat war et scho méi. Äh, Ausdauer. Ausdauer, voilà. Genau. Sou, kënne mer nach eppes man ee lo Detail-Event triggert? Hm. Ech mengen net. Dat dunn ass um 0 Auer eréischt. Also kënne mer nach e puer aner Saache man. Den Dude misst awer och demnächst kommen. Hm, komesch, den ass nach net do. Ech waarden hei op en Dude, deen halt mer eng nei Mask gëtt. Dat ass, meng ech, eisen éischte Stierweskandidat. Den éischten, deen de Link mat senge Fäegkeeten erléist an an den Doud schéckt. Ah dach, ech weess wat mer nach kënne man fir nach en Häerzdeel. Dat ass oft en Häerzdeel wat ech ganz zum Schluss sichen a vergiess hunn. Ech mengen zuguer ass mer dat a mengem Let's Play geschitt, dass ech geduecht hunn ech hätt alles an och dat, mee ech hat et tatsächlech net. Mir brauchen nämlech e Stéck Pabeier. Gutt dass mer d'Mondträne gesammelt hunn, well genau dowéinst brauch ech se. Nämlech gëtt et hei an der Stad en Hotel. An genau deen Hotel siche mer elo op. Do gëtt et och nach x-tausend Saachen ze man. Da hätte mer och haut, mengen ech, nach schonn eppes kéinte man, mee ech mengen, dat ass och nach net gaang oder sou. Hm. Dat ass da fir déi nächst Saachen. Hei ass den Hotel an mir ginn einfach mol op d'Toilette. A lo net erschrecken, liebe Leut. Gi mer lo wierklech nach rausgehäit? Keng Angscht, mir komme rëm ran, mee iwwer méi en ëmständleche Wee. Ech mengen de Witz ass, wa mer am Hotel eis eis agenist hunn, also en Zëmmer hunn, an déi sinn natierlech schwéier ze kréien, well wéinst dem Karneval sinn natierlech Leit aus der ganzer Welt déi ureesen, jo gi mer net rausgeschmass, mee dir gesitt, et ass net ganz schwéier erëm eranzekommen. Ok, lo hunn ech scho geduecht, ech fléie rëm raus, well hatt do kënnt, mee nee, hatt huet zougespaart a geet lo a seng Kummer. Mat deem stëmmt och nach eppes net, eppes ganz Traureges. An meng schéin Hand, déi aus der Toilette kënnt, ass net do. Sad. Komesch, ok. Dann ass si och nëmmen zu gewëssen Zäiten do. Wat hu mer dann nach hei? Hei hu mer am Fong net vill ze man momentan. Ech wollt elo am Fong... Nope, okay. Gutt, da renne mer e bëssen hin an hier. Dir gesitt, am Ufank ass et e bëssen lästeg, mä bon, gehéiert halt dozou. Réischt wa mer e puer Items hunn, kënne mer vill méi man. Wichteg ass just, dass mer um 0 Auer erëm op deem Sammelplatz do sinn, wou mer d'Bomber ugetraff hunn an d'Feenquell ass. Apropos Feenquell, stëmmt, do gi mer eis och nach eng Mask sichen. Dat muss och nach haut den Owend geschéien. Mee bon, mir kréie scho vill gemaach haut. Ass en do? Nee, en ass net do. Gutt, dann kommen ech réischt no nom Ausraub dohinner. Gi mer elo d'Fee sichen. An dono jo hu mer Dag 2, wou mer nees Spiller spille mussen. Muss mer erëm u Sue kommen. Sou, déi sammele mer erëm an. Also et ginn och Saachen déi kann een un deenen 3 Deeg man, wéi déi Fee hei sammelen an esou. Ähm, muss net alles ëmmer an der éischter Nuecht geschéien oder an der zweeter Nuecht. Mee jo, was du heute kannst besorgen, verschiebe nicht auf morgen. Dat heescht, du am Kloertext, du méchs deng eege Reiefolg. Also Jo. net eng, déi s de vir, virgeknat krus vun engem aneren. Nee, nee, ech maache meng Dat, wat Reiefolg, du wéi et Loscht hues, grad ja. Loscht an wéi et grad opgeet, jo. Sou, mir gönnen eis lo mol eng Mask. Eng wichteg Mask, déi eis an den Dungeons nach ganz vill hëllefe wäert an mir brauchen se och onbedéngt. Voilà, do ass déi Mask vun der Fee. Déi steet jo och op eiser Lëscht. A wa mer déi elo an den Dungeons unhuet, wéi gesot, all Gebitt huet seng Fee. An déi Feeë sinn natierlech och alleguer zerspléckt ginn a kleng Feeën. A mat där Mask ka mer an den Dungeons d'Feeën opspieren, déi kleng, an se erëm zesummen zu enger grousser Fee man. Sou einfach ass et. Ech huelen déi Mask och direkt an d'Inventar op. Schick gesi mer domat aus. An dat Witzegt ass, je nodeem wéi eng Mask een unhuet, kritt een vun de Leit och komesch Kommentarer gemaach oder sou. Alles ganz witzeg. Äh, war hei lo de Schnéi? Wann hei de Schnéi war, ginn ech nach eng Kéier kucken. Well et ass awer e bësse komesch, dass den Dude do net optaucht. Dann ass dat réischt no 12. Mä es héiert een hei och schonn d'Musek wann en do wier. Fréier ass en net gerendert ginn an der Nintendo 64 Versioun huet een wann een hei stoung nach net gesinn, mee um 3DS gesäit een en, en ass just nach net do. Jo, dann waarde mer dat nächst Ereignis, dat ass hei den Dave. Einmal vielleicht. Mee dat geet mengen ech nach net. Ja, dat geet och nach net. Et gëtt och nach e Lidd woumat mer eng Stonn no vir spulle kënnen, dofir ass et awer elo ze spéit, mee dat weisen ech iech direkt wa mer elo déi zwou nei Masken hunn. Dat ass wann den Typ net d'Zäit all Nout zweemol spillt, da kann een d'Zäit ëm eng Stonn oder wéi ee wëll halt no vir spullen. Da brauch een d'Vogelscheuche halt och net. Lo kéint d'Mimmchen awer sou lues kommen. Wat, et schléit elo 12. Do ass se. Ok, tiptop. Alles leeft also no Plang. Ech mengen et gëtt och e Wee wou een hat déi Fra do net däerf retten, mee dat ass dee Wee dee mer réischt méi spéit man. Dat huet nach mat der gréisster Quest am Spill ze dinn, déi gréisst Side Quest, oder et ass souguer eng Main Quest, well se huet vill, vill, vill mat der Story ze dinn a vill mat dem Endkampf an esou. Ah, lo kënnt deen dreisten Dude do einfach déi al Fra do beklauen. Mee net mat mir, Kolleg. Wéi kanns de nëmmen? Merci fir deng Hëllef. Lo kann ech endlech déi grouss Bommtäsch verkafen. Déi gi mer eis muer dann och direkt kafen. An mir kréien eng Mask, woumat mer quasi onendlech Bommen hunn. Wat soss de Ben? Der Retter in der Not. Der Retter in der Not, genau. Sou, déi ass gecheckt. Ech mengen deemools an engem däitsche Let's Play, do ass déi do net gutt getriggert gewiescht, oder war dat net Jo, do, do war de Problem, dass ech eppes ageplangt hat, wat réischt dann triggert, wann een si net rett. Et kann och sinn, dass ech lo enker e Feeler gemaach hunn, also dass ech déi grouss Bombetäsch net kafe kann, mee. Nee, ech, si ass mer déi Story da am Kapp bliwwen. Ech weess net wat war, et war iergendswéi awer eppes wou s dech opgereegt has. Mee mir gesinn dat, mir gesinn dat. Wann net, dann jo, dann ass et halt fir den nächste Zyklus, dee mer man. Sou, lo du. Dat ass nämlech eng Séil, déi am léifste stierwe wéilt, mee vue que dass se säin, wéi seet een, säin Danz do nach net verierft huet, jo, kann en nach net sou einfach stierwen a mir befreien en elo einfach vu senge Qualen. Jo, hien léiert eis säin Danz. Den Danz vum Camaro hu mer elo geléiert. A lo kann de Camaro Rest in Pepperonis goen. An déi Mask huele mer eis och direkt schonn an d'Inventar. Dir gesitt, dat mat de Masken, wann een bis ugefaangen huet, geet et relativ schnell. Also mir kréie relativ schnell zimmlech cool Masken. An all Mask kann natierlech e bëssen eppes anescht. Déi Bommemask zum Beispill kann explodéieren, also da hu mer onendlech Bommen, déi explodéiert all puer Sekonnen. D'Feeëmask ass fir d'Feeën, dat gesi mer muer. An d'Kramarosmaske bréngt de Link zum Danzen. An Dir hutt jo scho gesinn, do waren déi zwou Schwësteren, déi un hirer Choreographie fir de Karneval üben. An deene fält einfach keen neien Danz an oder eng nei Virstellung. An genau déi, do kënnt den Retter in der Not erëm. Sou, da gi mer herno nach d'Bremer Maske sichen. Déi kréie mer och nach haut. Weess de nach d'genau Unzuel vun de Masken? Wéi vill Et sinn der 24 Stéck. 24. Wann déi Bomber do ëmmer bei mer stinn an esou bësse komesch sech bécken, dann hunn se eng Aufgab fir mech. Mee ech froen se réischt wann ech net weider weess. Also ech wëll lo net, dass si mer hei d'ganz Bomberbuch mat den Aufgaben, mat de Sidequests an esou fëllen. Well si soen dann ëmmer esou, jo ech hunn héieren do gëtt et dee Fräsch do am am Waasser. Steet grad witzeg wierklech bei der Zeen. Ja. E klaut bestëmmt mäi Portemonnaie. Dat ëmmer den Ëmmer dass dat lo random gëtt. Wéi? Äh, den Bomber do? Ja. Nee, den ass random getriggert. D'Spill mierkt sou, ey, den Dude kënnt jo guer net virun. Komm, gi mer him mol nach eng Aufgab. Ech kann iech dat eemol weisen. Ech meng, ech froen en elo. Jo, kuckt, hie gëtt mer den Tipp mat der Bank, wann ech vill Geld an d'Bank man. Dat ass dann d'Kategorie Hinweise. Mee bon, ech wëll op déi net zougräifen, well wann ee sech ze vill dorobber setzt, da vergësst ee villes oder mécht een eppes falsch an jo, da muss een halt erëm vu frësch ufänken. Bleh. Sou, mir späichere mol besser erëm. Lo hu mer jo scho puer Maske gesammelt. Jo, also hues du den Kabel am 3DS dann? Nach net, nach net, mee ech hunn d'Lut am Aan. Hues de mäi Bléck? Ja, ja. Äh, lo muss ech just kuerz, lo sinn ech kuerz duerchernee ginn. Äh, d'Kramarosmaske brauche mer lo quasi ni méi. Da weis ech iech eng Kéier kuerz d'Bommemask. Äh, ech muss just iwwerleeën, wat wollt ech lo nach man? Ähm, ehe d'Nuecht driwwer ass. Ech hunn alles hikrut wat ech wollt an dëser Nuecht man, bis op d'Bremer Maske, genau. Do gi mer fir d'éischt hin. Dat kann net waarden. Lo kréie mer eng Mask mat där mer souzesoe mat Déiere schwätze kënnen. Och ganz cool. Eng Mask déi och net esou vill Sënn ergëtt. Also et si puer Masken do déi do sinn, witzeg Fäegkeeten hunn awer net esou vill Sënn man. Mee trotzdem ass se awer zimmlech wichteg. Ok, mussen einfach nëmme schwätzen. Ja, hien ass halt och esou bësse salty a rosen an ja. Dat gi mer dann hir Masken. Deen ass gecheckt, oder? Ja, genau. Also, et ass nëmme fir déi Mask ze kréien. Ähm, kuerze Fun Fact, Fir d'Spill zu 100 Prozent duerchzespille brauch mer déi 24 Masken, well anescht komme mer net an dee leschten Dungeon eran. Oder mir kënnen dee leschten Dungeon net vervollstännegen, souzesoen. Mir kënnen zwar de Final Boss besiegen, mee net 100 Prozent léisen. Mee dat ass alles fir Neijoerschdag. Also Silvester, keng Angscht, Neijoerschdag si mer no alles fäerdeg. A lo weisen ech dat. Heescht du mëss iwwer Mëtternuecht oder wéi? Ja. Bah, soe mer esou, ech fänke jo um 9 Auer un an de leschten Dag hu ech net méi esou vill ze maachen. Dat heescht kuerz virun 0 Auer si mer fäerdeg mam Final Boss, genau. Voilà, lo kënne mer den Hond hei steieren. Mat dësem Hond kënne mer net vill maachen, mee et ginn Hënn, do gëtt et nach interessant oder Küken, besser gesot. Mee dat ass alles fir méi spéit. Och, och do op der Ranch, wou mer higinn, bëssen ethesch hannerfroen, net sou ganz moralesch korrekt, wat do geschitt. Sou, d'Bommemask. Ech hunn Iech jo gesot, mir brauchen eng Mask fir hei hannen lénks. An dat ass halt, mir mussen net eng Mask hunn, mee mat der Mask ass et am einfachsten. Do braucht man nämlech Bommen. An da wësse mer scho wat mer nächsten Dag man, nämlech Bomme kafen. Brauche mer erëm Geld. Oh Mann. Sou, hei ass e Rass an der Mauer. An ech ginn Iech en Tipp, Benotzt d'Schild, da kritt der och kee Schued. Well de Problem ass, wann der einfach sou stitt a Bumm maacht, da verléiert der Liewen. Ah, tiptop, 100 Rubiner. 99 kënne mer droen. Ah, ech meng dat ass de Problem. Ech mengen déi grouss Bombentasch kascht méi wéi 99 Rubiner. Mee egal, d'Bommemask ze hunn ass schonn net schlecht. Muss mer halt d'Meemchen nach eng Kéier retten, dat ass kee Stress. Da weisen ech iech lo de Shortcut. Wa mer all Nout zweemol spille vun der Hymne der Zeit, da kënne mer zu engem beliebegen Zäitpunkt no vir spullen. An ech sprange lo mol einfach op 5 Auer. 5 Auer moies. Ähm, wou gi mer lo hin? Wou gi mer lo hin? Wat hu mer krut? Bei de Bombenshop, yes. An de Lotto net vergiessen, do gi mer och direkt matspillen soubal de Lotto op ass. Waart mol, an dann wéivill Sue muss mer an d'Bank bezuelen? Einzahlen. Bei 200 Rubiner kréie mer meng ech eng Belounung. Ähm als Deko kënnt een normalerweis do uewen hinner. Wann dat sou war. Ech mengen awer schonn. Da kënne mer eis do och nach en Rubin gönnen. Ehe den Dag ufänkt. Also leeft alles no Plang. Kuriositéitenladen. Hei ass de Bombenladen. Dee mécht um 8 Auer op, oder? Ah, en ass schonn op. Okay. Majo dann. Wann dat déi kleng Bombentäsch ass, kafen ech mer déi mol direkt. Fir 90... Ah, das ist große Bombentäsch fir 90 Rubine. Ah, ma tipptopp. Ma dann. Ah, by the way, hei gëtt et e klengt Easter Egg, dat weisen ech iech och nach. Dir hutt et vläicht scho gesinn. Ben, du weess et vläicht och nach. Ech hunn dat och deemools gewisen. Misst en Item vun Nintendo sinn. Ja, genau. Jo, en Item an nach eppes anescht, genau. Also, ja, sou. Fir net elo ze teaseren, spoileren, pardon. Also mir gesinn et an e puer Sekonnen, keng Angscht, mee ech brauch just déi 90 Rubiner. Ah genau, de Zelda. Rubiner abheben. Äh, mir hunn der 20. Brauch man der nach 70. An ech huelen der... Nee, ja, 70. Herno huelen ech der 10 fir d'Lotterie mat. An déi Musek, Mann, herrlech. Ah, ech feieren déi Musek an dem Spill. Ech kucke just grad eppes. Ah jo, tatsächlech, déi schwaarz Bore sinn in-game. Voilà, an dann hu mer d'Bommen. Tiptop. D'Bommengeschäft ass domat mengen ech och ofgeschloss, oder? Gëtt et do nach eng Fortsetzung? Nee, do gëtt et eng Fortsetzung. Déi ganz grouss Täsch wahrscheinlech. Déi ass awer eréischt an de Bierger ze kréien, also. Yes, okay. Äh, wann der dohanne mol hikuckt, do steet eng Nintendo Gamecube mat sengem, ähm, wéi huet dat geheescht, Game Boy Player. Also deemools konnt ee jo d'Gameboy-Spiller dann op der Gamecube spillen. Hei op der Säit steet eng Rakéit, komescherweis. Also déi hunn iergendwann wëlles mat hirem Bombentreibstoff an de Mound ze fléien. An hei hu mer déi zwee Items do vum Nintendo, wou de Ben schonn sot, al Spillsaachen virun där Zäit wou Nintendo Spill Videospiller produzéiert huet. Ass och mengen ech nëmmen a Japan bekannt, mee dat si sou Klemmgriffer. Heescht sou klengt Ballspill wou wous de halt sou Bäll mat där Pince do muss huelen. An där Gadgete sinn am ganze Spill verdeelt, also déi ural Spillsaache vun Nintendo. An dat sinn zwee vun deenen. Dee Goron hei, deen ass elo nach net sou wichteg. Ech denken mir ginn Lotto spillen. Ass dat eng Sucht déi do schon? Anscheinend. Äh, wat kann man un Dag 2 man? Ech iwwerleeë elo. Wat ass dann nach alles méiglech? D'Spill, mir däerfen d'Spill net vergiessen. Äh, bei den äh, Deko-Dudes. Huel mol d'Dréch vun der Bank erëm rof. Lottospille kascht 10 Rubiner, Dekobaum kascht 10 Rubiner. Dat muss man natierlech first tryen onbedéngt. Wat soe mer dann dës Kéier, Ben? Och 777? Mir bleiwen trei. Mir bleiwen trei. Haut den Owend um 6 Auer. Ech, mir fält scho grad op, ee Spill, wat zimmlech nerveg ass, hunn ech scho verkackt, well dat muss een och rund allen 3 Deeg packen, mee dat konnt mer mengen ech och ouni Bomme guer net man. Ähm, hien hei weess ech mol guer net, ob dat net nëmmen de leschten Dag ass. Dach, jo, ass och réischt de leschten Dag. Konnt mer och alles nach bis elo net maachen, well mer jo de leschten Dag réischt den Deko woren. Hei ass d'Speichereil, déi ass wichteg, ëmmer regelméisseg speicheren. Sou, beim Lotto hu mer matgemaach, do musse mer en Owend um 6 Auer erëm do sinn. Do gi mer erëm zum Deko. An de Parcours ass natierlech elo erëm e bëssen anescht. Ech hoffen, dass ech deen och erëm first tryen. Wär e bëssen nerveg, wa mer et elo net géife packen. Mir hunn zwar de ganzen Dag Zäit, mee trotzdem, ëmmer erëm Rubiner siche goen ass e bëssen nerveg. 1,15 ass erëm de Rekord an et geet un, soubal mer sprangen. Dës dës Kéier méi spannend, oder? Ach, ech hoffen net. Kann een och mengen ech rof kucken. Äh, lo huelen ech mer de bloen do. Sou, an dann musse mer nëmmen nach deen een do sammelen an an d'Mëtt kommen. Dat misst zäitlech tiptop duergoen. Ja, klappt. Sou. Elo musse mer nëmmen nach e bësse Skill hunn. Yes, gepackt! Leeft tiptop. Erëm en Angelpass krut. An Dag 2 ass och gesaved. Dat heescht mir hunn nëmmen nach den Dag 3 Problemer domadder. Tiptop. Jo, da si mer hei och schonn nees fäerdeg. A mir hunn eis Rubinen zeréckkrut. Déi kënne mer dann an eppes anescht investéieren. Sou, den Dag zwee reent et am ganze Land. An ech iwwerleeë grad, wat mer elo maachen. Mir ginn eraus. An de Reen. An de Reen. Jo, ech denke mir sammele bësse Suen, bis dass eis erëm eppes afält. An do kënne mer eis Bommen asetzen. Ähm, mir hu schonn 30 Bomme, mee ech schaffe mat der Mask. Bomme si méi interessant am Dungeon. Gi mer mol kucken, wat heibannen ass. Gëtt hei och e Lach wou ee muss Monstere besiegen, dat ass awer net dat hei. Ok. Hei war och nach iergendeppes, mee do brauch mer och eng bestëmmt Mask. Do kann mer och nach net vill man. Ech wäerte ganz, mir si besser an der Zäit wéi geduecht. Also et ka sinn, dass mer wierklech am Sumpf nach méi gesi wéi ech geplangt hunn. Sou, et ass 9 Auer. Ok, en ass diensteg ënnerwee. Den Schwertmeister hu mer no eis ganz gepackt. Yes. Dat mat der Bank hëlleft eis net wierklech. Glückszahlen si mer am Gang. Unrast des Dekos si mer am Gang. An ein Bombengeschäft ass réischt am Schnéigebitt vervollständegbar. Oh, do kommen och nach esou nerveg Missiounen op eis duer. Eis schwéier Nerg. D'Goronegebitt hunn ech wierklech net gär. Besonnesch net, wann dat e bëssen ze spéit gëtt. Sou, du kriss rëm Sue vu mer. Brauch mer näischt ze man bis lo. Dann ziel mer mol, wat hues du dann elo erëm matkrut? De Fuuss, jo dat ass och eppes wat mer net maache kënnen. Hei ass eng nerveg Challenge. Mee déi hunn ech scho verkackt. Ech triggeren se awer schonn, da wësse mer, dass mer heihinner musse kommen. Déi muss mer och un allen 3 Deeg den Challenge packen. Ass och ëmmer en anere Parcours. An ech denken, wat ech lo vergiess hunn, dat hunn ech halt vergiess. Mir gi lo an d'Lotterie. Jo, spull op 6 Auer owends. Och dat Bummemast grad ausgesinn huet, wéi s de ronderëm trot ass. Sou, da gesi mer jo, wéi eng Zuelen dës Kéier dru sinn. Also ech denke sou dräimol déi gläich Zuel ass definitiv ni dran, mee et war schonn zweemol 6, also vläicht hu mer jo d'777. Moie Steph. Oder jo Steph the TV. Wëllkomm am Stream vu Majora's Mask. Ähm, jo, mir ginn an d'Lotterie. Ech weess net wéi laang s du schonn dru bass oder ob s de d'Spill kenns, mee häerzlech wëllkomm zu Majora's Mask. Mir spillen zu 100 Prozent duerch an dat iwwer déi 6 nächst Deeg. 7, 7, 7 hu mer gesot an 't ass 3, 1, 4. Keng Chance. Keng Chance. Du kriss Holy Moly zréck. Holy Moly. Dat war sou schif beim Lottospille loungen. Äh, waart mol, ass de Postbote lo doheem? Deen huet nämlech och en Deeg, dass du dat duerchfreaks. Dach, dat packt mer schonn. Mir si leie gutt an der Zäit, also mir maachen haut méi wéi et eigentlech geplangt war. Geplangt war, dass mer beim Sumpf ophalen, wa mer hei an der Stad bëssen eppes gemaach hunn. Mee jo, vue que dass alles momentan tiptop leeft. Dat seet den Akku net, datt deen elo Stréch duerch d'Rechnung mécht. Merci fir d'Erënneren, mee en ass nach ëmmer tiptop. Ah, hab ni geléiert vun Deegels. Ech ginn elo. Deemno wou et da geschitt, wäers de domm drun awer, ne? Jo, dat stëmmt, dat stëmmt. Well s de jo soos, et ass e Spill, wou s de net iwwerall konns speicheren a wou deemools Genau. Big Drama dowéinst war. Mir mussen an déi aner Säit vun der Stad. Ech gi lo enker an d'Hotel. Ech wëll nach ëmmer mäin Toilettepabeier ofginn. Vläicht ass déi jo och nëmmen do wann owends ass an nach op ass, keng Ahnung. De Gorman ass nach do, aha. Hm. Anscheinend net. Gutt. Dann denken ech zaubere mer mol erëm e bëssen. Ah, okay, am Hotel kann een d'Zäit net zréckspullen. GG's. Ei. Ähm, huele mer mol einfach 10 Auer. Dat si sou Lücken. Ech weess, dass et do ass, mee ech weess net genau wéini et wor. An dat och no x-dausend Joer zu 100 Prozent duerchspillen. Et triggert einfach net. Firwat triggert dat net? Ass de réischt um 3 Auer do oder wat? Bon, et ass net esou schlëmm, dat ass e klengt Häerzdeel, wat mer souwisou mam Hotel kréie mer souwisou nach déck vill ze dinn. Déi gréisste Quest spillt haaptsächlech an deem Hotel of. Ähm. Serge. Ah, moien. Sinn e bësse spéit un. Kee Stress. Ech denke mir gönnen eis mol nach eng Truh. An dann hu mer erëm Geld fir op d'Bank. Jo, theoretesch gesinn häss de schonn um Dag eent nach als Deko kéinten aus dem Duerf rausginn, wann s de weess wéi. Jo, jo, schonn. Backflip for the win. Mee bon, mer wëlle jo keng Glitcher hei uwenden. Net onbedéngt. Dat ass kee Glitch, du spréngs iwwert en. Jo, ok, wow. Mee wat mer och opgefall ass, dass halt vum alen op den neie Majora's Mask, dass deen deen d'Sue eriwwer gëtt. Deen ass op enger anerer Plaz, oder? Ja, oder soss op deem Dingens, wou halt herno déi Dänzer woren. Kenns du nëmmen d'Originalversioun? Ech kennen e bëssen halt Déi dote Versioun, well halt e Kolleg déi gespillt hat. Ah ok. Jo dat war, jo dat hunn ech souguer vergiess ze soen, also d'Bank ass, huet e bësse geplënnert, mee do wou se elo steet, steet se och net schlecht, mee ech war halt och am Ufank dat anescht gewinnt als aus dem Original. Jo. Meng Toilette déi triggert net. Wéi déi triggert net? Ma ech waarden ëmmer dass meng Hand do kënnt fir den Toilettepabeier. Wat ass? Dat ass eng Quote vum Leo. Meng Toilette äntwert net. Yes. Dofir huet sech gelount bis zum Schluss ze bleiwen hei. Do wor dach iergendeppes, mengen ech, just an engem bestëmmten Dag geet dat. Jo, et ka gutt sinn, ka gutt sinn. Dann war et wahrscheinlech Dag 3. Bon, dann kucken ech enker d'Notizbook. Mee ech denke mer hunn fir haut alles. Well normalerweis seet dat Notizbuch och wéini. Ja, mee den Tipp ass nach net do. Ah, et ass nach net getriggert ginn. Nee. An ech hunn den Toilettepabeier halt scho bei mer. Do kann een alles Méiglechs ragehäien. D'Haaptsaach et ass Pabeier. Jo, mee vue que dass et déi éischt Ronn ass, mëss dat ganz gären. Jo. Sou, wat elo vergiess ginn ass, ass vergiess ginn. Elo kënnt den Dag 3, Mann. Ech hoffen, dass ech den Challenge elo packen. Dat maache mer direkt als éischt. Iwwerleeë mer eng kuerz. Also mir mussen den Deko-Challenge maachen, d'Lotterie spille goen. An op d'Post. Genau, ok. Dat sinn déi 3 Punkten, déi ech elo wëll man, ier ech den Zyklus zréckspullen. An am nächste Run kënne mer dann d'Lotterie vervollstännegen, en neit Spill spillen, 3 Deeg laang, an hoffentlech déi Toilette do ofschléissen. Suen, gipp. Nee, du bass scho laang laanscht. Ech brauch Suen. Nee, nee, fir déi Saach mat der Toilette. War dat den éischten Dag? Äh, ech zielen mol, ech liese mol alles vite fait duerch, dann soen ech der wat. Du muss, du muss net. Also am léifste spillen ech et ouni esou Tipps, mee du kanns mol kucken. Ech denken 30 Rubiner ginn duer. Hues de da schonn de Schlëssel krut vum Anju? Nee, nach net. Dat ass schonn eng Requirement. Ah ok, jo dann kënne mer et nach net man. Dann ass dat réischt fir méi spéit. Ok, also wann een de Schlëssel brauch, dann ass dann ass alles, dann ass de Problem geléist. Ok. Um Mëtternuecht. Um Mëtternuecht, jo, ok. Dat heescht, enter the inn on midnight of any day. Mee du muss awer de Schlëssel scho mol eng Kéier Muss een awer de Schlëssel hunn, ok. Jo, dann ass gutt, dann ass dee Problem geléist. Da maache mer dat am zweeten Zyklus. Jo, wann also iergendwelch Saache sinn, déi net Sou, 1,16. Ginn ech se vite fait nokucken. Bass du den Bomber? Ech sinn den, äh, De Bomberboss. Den Bomber. Den Tipps gëtt. Jo, well hie seet hei och schonn, du solls als éischt Bombers Hideout an d'Moontier siche ginn. Ja, fir dass de halt de Pabeier kriss. Ähm, lo gi mer bei de Gréngen do. An da sprange mer op dee Bloen. Dat misst an der Zäit leien. Waart, wou ass dee Bloen? Ah, do kënnt en. Agepackt. Tiptop. Déi Challenge hu mer hannert eis. An dat scho fréi am Owend, dat ass gutt. An dofir kréie mer en Häerzdeel. Dat ass gecheckt. Hunn ech beim alen hunn ech wierklech oft probéiert. Beim alen ass se méi schwéier mengen ech. Beim bloe lo geluusst zum Schluss. Äh, nach eng Kéier Ben, wéi? Do has de beim bloe lo zum Schluss awer e bësse geluusst. Ja, beim bloen, ja, do war et eng Kéier knapp ginn. Ausser eng vun engen Haass-Challenges awer. Äh, déi, also déi do war fréier mol, mee mëttlerweil ass se net méi sou schlëmm. Déi schlëmmst, déi kommen nach. Déi de ganze Projet killen. Ah, hal op. Also si ass och hei vill besser gemaach gi, mee um Original, man sot es sou laang bei där Challenge. Äh, Cyan, du weess vläicht, dass déi Bow-Challenge, wou s de muss déi Oktopussen do ofschéissen. Mhm. Ah. Och hei ass se schon net ohne. Ja. Ech meng, et sinn 30 Pfeiler muss de verschéissen an muss se all treffen oder sou. Ja, so ungefähr. Äh, lo looss mech iwwerleeën. Äh, Lotto spille goen, genau. Ech ginn der herno, wa mer am spéide Verlaf sinn, fir déi lescht Fir déi lescht Saach wäert ech der eng zimlech cool Déngens ginn. Dat ass e mega witzege Fun Fact fir ze bréngen. Mee bis dee Moment kënnt, do hu mer nach puer aner Saachen. Well dat ass esou e witzege Fun Fact, wann een ëmmer esou kuckt. Sou, mir ginn dunn erëm op eis Gléckszuelen, 3 mol 7. Huet déi iergendeng Warscheinlechkeet? Et sinn 3 verschidden ënnerschiddlech Zuelen. 3 mol 7, ech weess net ob déi iwwerhaapt getriggert gëtt. Bon, ähm, iwwerleeën, Dag 3. Kënne mer eis nach iergendeppes gënnen, ier ech elo d'Zäit no vir spullen? Bis op de Rupi. Hues de d'Schleider-Challenge scho gemat? Mhm. Nee, hues wahrscheinlech. Nee, nee, hunn ech nach net, hunn ech nach net. Nach keng Schleider. Mir sinn der eens, Serge, mä mol hei lues. Jo, mee ech, ech kun, konnt mech iergendwéi drun erënneren, datt ech relativ fréi eng Schleider hat. Déi kënnt och relativ fréi. Also déi kënnt, theoretesch kënnte mer jo schonn an de Sumpf goen an do e bëssen eppes man, mee. Jo, mee da géife mer do och scho well d'Pfeiler kréien, also. Yes. Kéinte mer och direkt bis op bis op déi inoffiziell Feierpfeiler scho ginn. Sou. An. Ech ka mech nach erënneren un déi al Feierpfeil. D'Zuele sinn 8, 4, 7. Also eng 7 war richteg. komm der Saach ëmmer méi no. Genau, elo hu mer natierlech déi 3 Zuele fir déi 3 Deeg. A lo gi mer zum OP-Link, deen natierlech de Gamble Master ass. Las Vegas Rees an esou. Ass hie schonn do? Anscheinend. Huet och eng Challenge fir eis, déi ass. Yes! Ah, jo, ech kann mech nach ganz. Ah, stëmmt. Mir mussen him de leschte Bréif ginn. Ja, Genau. mee dat kënnt. Dat kënnt alles Do nach. muss de als éischt mol de Bréif hunn. Yes. An fir dat brauch mer halt als éischt mol d'Romani-Maske. Wat vill méi spéit ass. Ja, ja. Dat ass. Dat ass réischt zum Zäitpunkt. Hues de eigentlech schonn d'Postbotenmutz? Nee, nach net, nach net. Ah jo, déi kriss de réischt wann s de säin Timing-Déngens gepackt hues. Genau, wann en trainéiert. Mee dofir ass et elo ze spéit. Ech gi lo nach Suen op d'Bank droen. Hues de dann d'Hasenouere schonn? Nach net, Sian, mir sinn nach am Ufank. D'Hasenouere kriss de mat de Villecher-Dénger mateneen. Jo, jo, mee mir waren do nach net. Du hues dach scho, du hues dach schon am Inventar. Dach, déi eng. Bremer Maske. Jo, déi, déi fir d'Dénger zesummenzepäffen. Jo, jo, mee dat, do ware mer nach net, Sian. How? Wéi war der et do? Well. Mir si bis elo nach nëmmen an der Stad. Mir waren nach net op d'Ranchen a bei déi Küken an alles. Nee, nee. Dat ass kee Speedrun, den Eric mécht säi Wee. Jo, well ech hat halt sou geduecht, jo ok, mëss de halt déi ganzen Dingens Mir normal. kënnen dat maache goen, de Steen ass jo elo op d'Säit geraumt, also. Et ass nämlech, wa ëmmer wann ech gespillt hunn, ech war als éischt mat deem Mast siche gaangen, wéi ech iergeppes am Duerf gemat hunn. Jo, kann ee roueg maachen, also kee Stress. Et ass op jiddefalls déi Mask, déi ech da fir de fir déi witzeg Zeen wëll weisen, hues de schonn am zumindest schonn. Dat ass cool. Wéi eng Mask mengs de? Déi Mask, wouvunner ech grad geschwat hu fir d'Huesenoueren ze kréien. D'Bremer Maske. Ja. Da gëtt e witzege Fun Fact bei engem bestëmmte Boss. Äh, jo, dat seet mer souguer eppes. Ech hunn dat net méi ganz am Kapp, mee jo, dat stëmmt. Et ass sou random, ne? Dass dat funktionéiert. Äh, hei sinn d'Sümpfe. Ah nee, okay, dat ass d'Milchstraße. Ah, gi wech du. Sou, dann triggere mer déi Eil direkt och scho mol. Ëmmerhin muss een, gëtt déi net all Kéiers getriggert. Sou, all Kéiers frësch dohinner gaangen, nees frësch getriggert, sou dass deen een Dings fir ze schwätze kënnt. Teleporter war och réischt méi spéit. Oh jo, déi kréie mer muer. Oder vläicht souguer schonn haut. Nee, ech denken haut kréie mer schonn. Dat ass, wann s du d'Sümpfe fäerdeg hues, hues de déi. Jo. Nee, nee, virdrun, virdrun mengen ech nach. Mhm. Jo, et kann een halt déi, déi Fäegkeet virdrun oder dono siche ginn. Variéiert, ob een mat der Zäit gutt ass oder net. Wann ee weess, dass et mat der Zäit knapp gëtt, dann gees de als éischt den Teleporter sichen, aneschters gees de halt sich den Dungeon maachen an da gees de et sichen. Sou. Hei ass nämlech eng traureg Gestalt, déi den Ënnergang gesäit, awer am léifsten nach d'Opwuesse vun de klenge Küken hei géif materliewen. A si mar elo zou. Seriously? Déi sinn nëmme vu 6 Auer moies un op. Jo ok, dann ass dat eppes fir den nächste Zyklus, sou wéi ech et geplangt hat. Rip. Rip. Jo, bon, mir sinn souwisou elo hei fäerdeg. Hunn, wat, hunn ech Suen? Nee, okay. Jo, an mir verléiere elo natierlech och all eis Bommen an alles. Dat ass e bësse schued, mä bon, dat léisst sech net vermeiden. Erënners du, hues de wahrscheinlech och schonn déi Videoe gesi wou d'Leit sech beschäftegt hunn Museken dorauser ze maachen? Natierlech, natierlech. Dat ass och einfach ze vill. Wou se den Macarena Song oder sou maachen. Ech ka mech nach u mäin alleréischte Playthrough heivunner erënneren. Dräimol dierfs de rode wat fir en Häerzdeel ech fir d'éischt krut. Dee wäerts de net erroden. Kann ech der esou net soen, ech weess et net. Rot mol einfach. Vläicht hues de et souguer richteg. Ass et dann eent, wat een am Fong net als éischt siche geet? Ech sinn nach net mol aus dem Duerf erauskomm. Jo, sécher dann jo net dat bei der Kierch hei, also um Ouerentuerm. Oder? Nee, dat wor net mäin éischt. Dat um Bam? Dat wor den zweeten. Nee. Nee, éierlech gesot, dat um, um beim Tuerm, dat ass mäin drëtt gewiescht. Okay. Bon, mir man eis Zeenen, mir gi Lotto spillen. Dann ziel mol Serge, wat war dann däin éischt? Bank. Ah, d'Bank sammelt hir d'Suen. Dat war mäin éischt Déngens, wat ech komplett hat. Ech, ech suz wahrscheinlech 5 Méint oder esou, wou ech net, wou ech mech nach net mol aus dem Deko ent verwandele konnt. Sou, elo fuddele mer e bëssen. 6, 4, 6, dat sinn d'Zuele vum éischten Dag. Ech wor eng Éiwegkeet natierlech am gaange gewiescht, bis ech dat wosst. Sou. Ech denken, bis mëttes si mer. Ah, wat? Bis mëttes si mer erëm an der Stad, wa mer elo bei d'Ranch ginn. Jo, an der Tëschent dann halt nach probéieren de Villchen, deen do an der ronderëm flitt, ze killen. Nee, nee, sûr net. Firwat net? Well deen en 200er Rubin droppt a mir nëmmen 99 Rubine ophiewe kënnen. Ah jo, du muss nach den Upgrade nach réischt kréien. Jo, dat dauert, dat ass ze onnéideg. Hie kënnt sou mat der Fauscht an du denks der selwer sou, mir egal, ech maachen einfach Ah merde, mir komme jo do guer net hin. Stëmmt, also dat mat deenen Hasenouere geet nach guer net. Eréischt ab 8 Auer. Jo, mee do ass e riseg Steen am Wee. Dee kënns de nëmmen opbriechen. Ja, da bleiwe mer an der Stad. Nee, d'Fuussemask kréie mer nach net, well déi Quest ass nach ganz komplizéiert. Spoiler, déi Quest fannen ech géif net. Dat ass déi wichtegst. Dat ass déi, wou ech am meeschte Salz rofginn hunn. Ah, mee se ass awer och nerveg. Jo, besonnesch déi, déi Froen, déi e freet. Mhm. Ähm, jo, mir ginn e Spill spillen. Aua. Dat hei ass och Salz. Wat fir Masken hues du eigentlech mëttlerweil schon? Moment. Ich muss just gucken. Äh, mat B, okay. Oh, bitte. Rip. Hä, wéi Rip? Déi heiten hunn. se nach méi einfach gemaat am Fong. Jo, jo, och. Also déi ganz Challenges si vill méi einfach ginn. Jo, well wann ech mer déi ukucken, ech déi vum N64, do wor den Tempo meng ech verduebelt. Hei kanns de ganz gechillt einfach nëmmen sou stinn an ofschéissen. Jo, dat kéint elo e bësse Cancer ginn, mee dat ass halt ze erwaarden. Mengem Ufankswénkel ass ëmmer wou een e bëssen happert. Ech mengen du hues do scho mol kee schlechten Ufank. Nee. Ah fuck. Oh, déi geet an déi falsch Richtung. Ups. Okay, déi hunn ech getraff. Och gutt ze wëssen. Nee. Schnell! Ah, brauch mer 10 Suen. Mee déi kréie mer jo easy. Ja. Hashtag Moneymaker. Äh, den... Kann ech mech nëmme grad ganz erënneren. War déi och am alen dra gewiescht? D'Lotterie, jo jo. Ech komm, komm, konnt mech schon un déi nëmme ganz erënneren. Dach, dach, déi gouf et och schon am Original. So. Ech géif just enke kucken. It's time for round two. Ja genau, mussen aus Corona eréischt kommen. Let's go. Dat packe mer elo. Bësse Konzentratioun, da geet dat schonn. Ah, Spam. Everything that works, ne? Äh. Also, ich just darf nicht zu kurz machen. Hey, ich denke, de Schwende mo nach der een op der anerer Säit so nach mat erwëscht. Dee war gutt. Sou, et sinn nach zwee, ne? An elo dréint den Déngens natierlech sauschnell. Ah, deen ass gutt. Ok, nach een. Äh, wou ass en? Wou ass en? Do. Äh, yes! Tiptop. Ey, mir kënne scho vill aangele goen. An do wäerte mer guer net higoen. Rip. Ja, Aangelen ass och ganz cool. Och wann et ein Stéck komesch kléngt. Sou, déi Challenge ass gemaach. Da gi mer mol erëm Suen op d'Bank droen. Dann hu mer am Fong hei net méi esou vill ze man. Mer kënne erëm Lotto spille goen. Naja. Mee se hunn am Fong villes genervt gehat vum Original op deen doten. Jo, also d'Spill ass definitiv méi einfach wéi beim Original. Beim Original hues de wierklech nonstop misste rechnen, hoffentlech geet dat mat der Zäit duer. Sou, do kann man e bëssen cheaten. Ech hunn nämlech en Timer. Déi spezifesch Zäit virspulen, déi s de wëlls hunn. Yes. Da waart. Zack. Okay, enker. Ah, e wëll lo Suen, ne? Ja, e wëll lo Suen. Ah, wéi gutt, dass mer an der Lotto lo gewannen. Dowéinster hätt ech der geroden d'Huesouere sichen ze ginn. Ja, dann ass da gesäis de d'Zäit, oder wéi war dat? Dann gesäis du e verschwënnt Ja, mee mir kréien mir kréien d'Huesouere nach net. Oder hues de déi vun den Dänzeren déi schonn? Ja, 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 ja. Ah. Also an der Stad si mer scho bal, alles wat mer maache kënnen hu mer scho bal alles duerch. Da ass just nach Money-Making trollen. Yes. Okay, let's go. Och, sou knapp. Äh, da war ech bësse lues. Okay, nach eng Kéier. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, 7, 8, 9, 10. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, 7, 8, 9. Mir hätten dat dach esou packe, Mann. Oh, du hues Zäit. Oh, close. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng. Mir scheitern un 10 Sekonnen. Mm. Millisekonnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, fuck, sorry, ech si géint de Knäppche komm. Quest ass och gemaach. Ähm, ja, da muss man nach d'Lotto gewannen an dat dommt Bommespill do packen. Wat wëlls du vun eis? Maja dann. Zweeten Dag. A mir kucke rëm an eist schlau Buch. Ähm, a kucken. Wou ass se dann do, déi Glückszahl vum Dag 2? 3, 1, 4. Äh, 3, 1, 4. Da gi mer eis flott Bommespill spillen. Basket Bomben spille mer elo. Ah Gott. Oh, dee war e bësse schlecht geschoss. An dann ass et nach deen een. Okay. Yes. Okay, och dat ass gepackt. Mir kréie rëm en Angelpass. Jo, muer ass och mat Live-Chat, Dark. Wëllkomm am Stream. Et ass déi 6 Deeg, also wann ee Loscht huet mat schwätzen ze kommen, kee Stress. Ze diskutéieren am Chat. Wann een net wëll matschwätzen, kann een et och halt schreiwen, dann gëtt dorobber probéiert matzeschwätzen. Genau. Sou, mir ginn eis Suen an d'Lotterie sichen. Da sprange mer op Dag 3. An dann hu mer déi Quest och geschwë eriwwer. Ass dat net schéin? Dat ass e klengt Hin an Hier momentan, mee bon, dat ass d'Unruhstadt. Esou roueg ass déi Stad net. Jo, esou roueg ass se net. Sou, do spille mer erëm d'Zäit no vir. Also wéi gesot, de Stream fänkt ëmmer um 9 Auer un. Geplangt si 6 Stonnen Stream, mee jee nodeem wa mer besser virun komme wéi geplangt, wéi haut, kënne mer schonn éischter ophalen. Drëtten Dag, yes. Sou, da wënscht eis nach enker Gléck a bësse Skill. Wéi, wat? Ah, mir brauchen dofir e Bou. Dat wosst ech net. Ech hu geduecht, hei wären nëmme Bommen. Stëmmt, do wor iergendeppes gewiescht, dass de halt och eng Kéier Bou gebraucht hues. Yay, dann dierfe mer dat nach eng Kéier maachen. Bof, du muss, da gi mer einfach elo mol den éischten Dungeon clearen, dann hu mer eise Bou an da gi mer, ier mer ofschléissen, maache mer dat nach direkt. Nee, den éischten Dungeon maache mer muer eréischt. Mir maache elo e bësse Sumpf an jo. Äh, nee, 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 nach net spillen. Moment, wat sinn dann eis Zuelen? 8, 4, 7. Dat heescht, du kanns awer alles scho mol clearen bis dohinner. Genau. 8, 4, 7 war et, ne? Mhm, 8, 4, 7. Okay. Jackpot. Jo, also mir maachen elo nach e ganz klengen Ufanksdeel vum vum Dungeon, äh Quatsch, vum Sumpf. An da wäre mer scho fäerdeg haut. Äh, jo. Gi mer déi ofschléissen. An wat ech lo nach man? De Steen ass dach normalerweis lo wechgeraumt, oder net? Wa mer schnell sinn... Et sinn nach zwou Stonnen, da maa si zou. Zwou Stonne fir déi Quest, dat ass easy. Yes, ass ofgeschloss. Komm Link, gëff Gas. D'Batterie ass och nach gutt. Dann hu mer nach quasi eng Minutt Zäit fir déi Küken. Dat misst machbar sinn. Dilililili. Komm spill lo, troll mech net. Et sinn 10 Küken déi mer elo mussen hei afänken. An du dierfs dertëschent de B-Knäppchen net lassloossen. Genau. Ass hei keen? Nee. Ah, komm, komm. Net failen. Da sinn der nach zwee. 20 Sekonnen. An do sinn nach zwee. Uh. Sien ziel mat, dat sinn der 7 déi ech hunn, ne? Déi déi ech. Ee feelt. Ee feelt! Nee! Oh nee, d'Spill trollt mech. Oh nee, d'Spill trollt mech. Nee! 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 Dat ass net, dat ass net wouer. Okay, ech meng dat maache mer wierklech wa mer Zougang hunn op d'Ranch. Hm? Ey! Hu mer d'Epona nach fonnt? Kuerz viru Schluss. Ja, liebe Leute. Ech denken, mir hunn alles gemaach, wat mer kënne man. Dat heiten ass, mengen ech, wierklech net machbar ouni déi grouss Bomm. Mee déck onfair man, déck onfair. Well d'Chickens do nach 10 Sekonne brauchen bis se ze grouss ginn. Jo also et ass scho machbar, mee dat kënne mer elo nach 50 mol probéieren an iergendwann klappt et. Mee dat ass et och net derwäert. Mir kucken eis lo e bësse Sumpf un. An da wäre mer fäerdeg fir haut. Also ech denken, dass et haut eng Auer gëtt. Hei ass och nach e Lach. Do war dach och iergendwou nach iergendeppes verstoppt. Bréngt deen hei eppes? Ech weess et scho guer net méi. Ah nee, déi schléift. Okay. Yes, 99 Stéck, da si mer scho bei 200. An 200 hu mer dann och nach gepackt. Dann hu mer d'grosse Geldbörse krut. Lo kënne mer endlech déi 200er Rubinen asammelen. Tiptop. Da geet dat mam Ropstecke vill méi séier. Genau, genau. Ähm, jo. Also mir maachen elo nach e bësse Sumpf, géif ech mengen, an da wäre mer fäerdeg. Och wa mer Groussdeel vum Sumpf net kënne maachen. Jo, eben, eben, dofir. Also bis bei den Dekopalast kënne mer nach man. Dass mir leie besser an der Zäit wéi ech ageplangt hunn, well mer halt villes och leider net maache kënnen. Ah. Mee bon, muer gëtt definitiv méi laang a méi ustrengend. Dat hei war souzesoen den Intro fir déi déi wëlle weider kucken. Muer erëm um 9 Auer. Äh, jo, an ech spillen den Typ net der Zäit rëm. Da maache mer elo nach zum First Impression an dann si mer fäerdeg. Dann ass den éischten Dag kuerz verlaf. Jo, ja mee et ass den Intro. Den éischten an den zweeten Dag gi relativ kuerz. Éischten an de leschten Dag, pardon. Jo, dat, jo den leschten. Leschte gëtt net méi vill. Do schléisse mer alles of wat nach ze man ass an mir ginn e Boss klatschen. Ah ja, fir déi déi dru bleiwen, do geet och d'Welt enker ënner. Ah jo, hei kréie mer nach eng kleng Cutscene, mengen ech. Jo. Gesi mer nach e bësse d'Backstory zum Horrorkit. Oh, wou fléien ech hin? What the fuck? Kann net vun hei op déi Trusch do fléien. Ah nee, okay. Dann hat ech dat anescht an Erënnerung. Oh, hei kënnt eng traureg Cutscene, man. Gënnt Äech déi. Ja. Jo, d'Horrokit wollt nëmme Kollege fannen, huet se fonnt. Dono huet en seng Spiller e bëssen ze wäit gedriwwen an ass schlussendlech dann un d'Majora's Mask komm. Sou, a lo geet an de Sumpf. Gëtt et hei net och nach iergendwou en Häerzdeel? Hunn ech net sou eppes an Erënnerung? Dach, et gëtt eent, wat s du mengs relativ fréi kanns kréien. War net hei iergendwou am Bam eppes? Ech weess et net méi. Bësse Proviant sammelen. Besonnesch déi do Dénger. Oh, déi si sou gutt, Mann. Bësse Geld fir d'Rees an de Sumpf. Geh mol op d'Säit. Ech muss eppes kucken. Ach. De Batman. Et war méi wéi wann iergendwou am Bam eppes war, mee ech mengen do irren ech mech. Et wor un engem Bam eppes. Ah jo, kuck do ass esou Gedranke. Oh. Voilà, tipptopp. Ja, dann hei ass d'Kaart vum Sumpf normalerweis méi bëlleg wéi se an der Stad ass. Dat ass de Scam bei der Saach. An ech mengen déi kascht dann hei och nëmme sou 10 Rubine oder sou. Oh, 20 awer. Ja, egal, mir kënnen se investéieren. Mir brauchen se souwisou. An hei hu mer de Sumpf, deen natierlech e bëssen traureg ausgesäit. Well wéi gesot, den Horrorkit huet och hei seng Spiller gedriwwen. An hei hu mer déi bekannt Eil. Déi Eil, déi einfach net de Mond zou kann halen. Nee. Well egal wéi oft ech déi begéinen, ech denken mer ëmmer sou, Wéini bass du fäerdeg? An dann drécks de nach eng Kéier widderhuelen an sou, Damn! Ech mengen, dat ass dir och schonn ab und zu mol geschitt, ne? Oh jo, an Ocarina of Time schrecklech oft. So, ech wëll et net méi héieren. Gutt, nein, nein, ech wëll. Hues de meng Wierder verstan? Nee. Hues de meng Wierder verstan? Nee. Yes. Sou, den Teleport. Dach, speicheren. Öh. Sou, léif Leit. Ech denken, hei hale mer da fir haut op. A muer kritt der vill Gréngs ze gesinn. Mir man de ganze Sumpf duerch. Méi gréng wéi d'Lieb ass. An kréien eppes ze gesinn. Jo, dat war et fir haut. Sian, du waars lo e bësse méi spéit komm wéi geplangt. Ech hoffen et war trotzdem ënnerhalsam. Jo, also et kann een ëmmer eng Ronn laachen. Ech weess wouvunner ech schwätzen, well ech hunn laang genuch net gelaacht. An jo, dat wor et fir haut. Ech weess net, de Ben ass och nach do, oder? Ass e scho gaang? Neen, ass do, awer muted, ok. Jo, dann froen ech de Ben elo net. Ech mengen en ass net méi disponibel. Ech denken de Ben huet och säi Spaass. An un déi all déi Leit déi nach do sinn, a muer geet et da weiter un dëser Plaz. Ech hoffen och dir sidd rëm derbäi a mir packen dat. Mir kommen duerch dee Sumpf. Ech wënschen iech eng gutt Nuecht a bis mar. Erëm um 9 Auer, ne? Natierlech.